Сахабыт сирин сааскыта саҥа күнүн сандаардан, сайа көрдө, мичээрдэ үүммүт үтүө күнүнэн. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэрни көрөҕүт. Эһини кытары Айта Константинова. Михаил Сергеев кэрэ кэпсээн кэһиилээх бүгүн балтараа чааста эһини кытта бииргэ буолуохпут. Биһиги аҕыс эфиргүлэрибит, ол аата аҕыс 94, 279, 22, 62 диэн нүөмэргэ бэйэҕит илдьиттэргитин, тэттик онуннаргытын үллэстэн ыытаарыҥ. Бүгүн олус үчүгэй, чаҕылхай күн үүммүт, онон сарсыардаттан бу үчүгэй настроениелаах, бары бэйэ-бэйэҕэ үтүө тылы анаан уһуктуоҕун, сэргэхсийиэҕин. Оннук оттон иннидэн тураммыт нэдиэлэбит хабыллар хабар тото үүннэ. Бүгүн сэрэдэ, муус устар 21-ис күнэ. Бүгүҥҥү күҥҥэттэн үгүс бэлиэ түгэннэрдээхпит. Ол курдук Россияҕа олохтоох бэйэни салайыныы күнэ уонна кылаабынай бухгалтер күнэ. Онон то бу эйгэҕэ үлэлиир дьон түһэргэбитэр иһиэхэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит оттон кылаабынай бухгалтердар диэн оттон Хаамай тутаах сүрүн үлэһит ол иһигэр эн биһи хамнаспыт кытта быһаарыллар дьонноро буоллаҕын онтон бу эппиэттээх үлэҕэ сылдьар дьону эһэргэни барыгытын эҕэрдэлиибит итиэннэ бүгүн аан дойдуга секретарь күнэ уонна айар уонна инновационнай үлэ күнэ бэлиэтэнэр. Ото секретарь үлэтэ эмиэ биллэн турар биир тутаах үлэһит буолар, кинитэ оһоҕоттон туох даҕаны халайар үлэ кыаллыбат булаадьы. Оннук. Отун диэн тураммыт хас биирдии үүммүт күҥҥэ сарсыарда билигин дьэ дьиэбитигэр утуйан турар түннүкпүтүн арыйбыппыт олус үчүгэйдик чаҕылыччы күммүт көрөн турар. Маныаха дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый? Саха сиринээҕи күнү дьылыкытан көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 11-16 градус тымныы күнүһүн 1 градус сылаас, 1 градус тымныы. Илин эҥэр сарсыарда сэттэ 15 градус тымныы күнүһүн 1 градус сылаас, 1 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 4-8 градус тымныы күнүһүн 0, 1 градус тымныы. Бүлүү күнүнэн 10-18 градус тымныы күнүһүн 3-4 градус тымныы. Өлөн ылан тардыытынан 13-14 күнүһүн 3-6 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 5-14 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, 3 градус тымныы. Халаман дигэр улуустарыгар сарсыарда 5 градус сылаас, 4 градус тымныы, күнүһүн 9 градус сылаас, Дьааҥыга 7-14 градус тымныы, күнүһүн 4-8 градус тымныы, Хотугулар хаалустарга 12, 24 градус тымныы, күнүһүн 11-16 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата 12 градус тымныы, салгын баттаһына 754 миллиметргэ тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 0-2 градус сылаас. Күнү кытта тэҥҥэ күөрэһэн уһуктуоҕун, дьакыйылаах-хотуулаах күн оҕолоро буолуоҕун диэн тураммыт, биэрибитин салгыы ыытабыт уонна сарсыардааҥҥы сүрүн сонуннары көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Эһиги сахалыы соннору көрөҕүт студия Алексей Семенов үлэлиибин дорооболоруҥ. Коронавирус тарҕаныыта элбээбитинэн Саха сиригэр хааччахтыыр миэрэлэр күүһүрдүлэр. Ол курдук республика Ил Дарханын ыйааҕынан эрдэ ылыллыбыт миэрэлэри төптөрү сөргүттүлэр. Роспотребнадзор салалтата бэлиэтээбитинэн ыалдьыбыт дьон сааһа 18-тан 29-тарыгар диэри саастаахтар. Ону сэргэ 65 саастартан аҕам дьон, аҕам дьон үгүстүк коронавируска сутуллубут. Ыйаахха олоҕуран бэҕэһээ Дьокуускай куорат дьаһалтата общественнай сирдэргэ рейд тэрийдэ. 12 протокол административный протокол толорулунна по статье 3.8 КоАП Республика Саха-Якутия. Уонна ол материал административно делалар туохха мировой хукка көрүүтүгэр бардылар. Онтон штрафной санкцияларына этэр буоллахха бу статья тугунан гражданнарга биир тыһыынчаттан түөрт тыһыынчалы административный штраф мерата көрүллэр, онтон доһун астаах рейдергэ 15 тыһыынчаттан 4 тыһыынчалы, юридическай рейдерге 200 тыһыынчаттан 300 тыһыынчалы административный штраф көрүллэр. Социальнай өҥөнү туһанарга аналлаах карта билигин Саха сиригэр үлэлии турар сыһыарыыларга уонна сервистэргэ холбонуоҕа. Онуоха адрестаах социальнай көмө автоматизированнай тиһик базаларын холбуур үлэ ыытылынна диэн этиллэр. Ону тэҥэ муус устар ыйга биир кэлим цифровой сервиһи таһаарыы уонна хааччыы иһин эппиэтинэстээх кредитнэй тэрилтэни талыы куонкуруһа түмүктэниэҕэ. Социальнай карта табаары уонна өҥөнү төлөөһүҥҥэ чэпчэтиини ыларга эрэ туһаныллар буолбакка, туһанааччы идентификациялыыр эбэтэр атын социальнай көмөнү ылар быраабы биэриэҕэ. Саха сиригэр гражданнар сорох категорияларыгар социальнай төлөбүрдэри ааҕыы 2006 сылтан оҥоһуллар. Туспа сервистэртэн Дьокуускайга транспорт сыһыарыта үлэлиир. Онуоха өҥө уонна чэпчэтии кээмэйэ баантан көрөн араастаһар. Биир кэлим социальнай картаны үлэҕэ киллэрии бу араастаһыыны суох оҥорууга уонна республика олохтоохтору өҥөнү оҥорууга биир кэлим тэҥ сыһыаны олохтуоҕа. Саха сирин тимир суоллара компанията иһитиннэрэринэн 2021 сыл атырдьах ыйыттан Саха сириттэн Владивостокка диэри поезд сырыыта саҕаланыа. Айан уһуна икки аҥаар сууккаҕа тэҥнэһиэҕэ, купелаах вагоҥҥа айан сыаната быһа холоон 7000 солкуобайтан саҕаланыахтаах, плацкарка 4,5 тыһыынча солкуобайы төлүөхтэрэ. Маны таһынан Саха сирин тимир суоллара Тыындаҕа диэри рейс былаанныыллар, бэс ыйтан олоххо киириэн сөп. Санкт-Петербург куоракка «Потанцуй со мной» диэн сахалыы киинэ нууччалыы субтитрдаах көстүөҕэ. Хартыына муус устар 24 күнүгэр Великан парк диэн киинэ киинигэр олохтоох бириэмэнэн киэһэ чааска көрдөрүөхтэрэ. Киинэҕэ Ньургун уонна Сайсары диэн эдэр сүрэхтэр тапталлара көстөр. Ол курдук Ньургун оҕо эрдэҕиттэн кыыһы таптыыр эрээри, эппиэтинэстээх түгэҥҥэ тапталга билинии, билинии этиллиэхтээх тыллары сатаан эппэккэ өр сыллар ааспыттарын кэннэ Сайсары ким даҕаны күүппэккэ, кими даҕаны күүппэккэ сырыттаҕына Ньургун аттыгар баар буолан хаалар. Киинэҕэ билиэти Кинопоиск сайтыгар уонна афишаҕа ылыахха сөп. Сонуммут итинник кэлэр эфиргэ көрсөххө диэри. Алексей Семеновка бу сарсыардааҥы иһитиннэриилэрин иһин махтанабыт. Күн устата эһиги сибиэһитэн сибиэһэй саҥа сонуннары саха телевидениетын көрөргүтүн умнумаҥ. Оннук онуттан биһиги компаниябыт Инстаграм сирэйигэр НВК Саха диэҥҥэ итиэннэ Якутия хүрбэтүөткэн ал аккауннарыгар итиэннэ нвк дефис онлайн точка ру диэн сайтка киирэҥҥит эмиэ эһиги өрөспүүбүлүкэ тиһэх сонуннарын билиэххитин сөп. Отон сарсыардаайы били киһи хайдах атаҕыттан уһуктар да, оннук күнүҥ хаҕаланар дииллэр диэки Итиннигин төһө итэҕэйэҕиний? Оттон буолуон сөп хайар түгэҥҥэ ол эрэн туора табыллыбатаҕына барытын ол утуйан турбут атаххар балыйбат буоллаҕын дии. Онтон кыдьыктаҕаны бүгүҥҥү күҥҥэ ситиһиилээх буоллун, хайа да атаххытынан турдаргыт, син биир оттон эһиэхэ кыайыы, хотуу баар буолун. Онтон бүгүҥҥү гороскоппут дьэ тугу салайар эбитий? Сулустарбыт сүбэлииллэр. Хой бэлиэлээхтэр дьылабыай кэпсэтиини атын күҥҥэ көһөр, үөрэнэр дьон үөрэххитигэр кыһаллын, үлэһиттэргэ бу күн командировка уонна айан күүтэр. Оҕус бэлиэлээхтэр өр кэмҥэ күүппүт кыайыгын хотуугун ситиһиэххин сөп, урут саҕалаабыт үлэҕин түмүктүүргэ табыгастаах күн, күн устата үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Игирэлэр, кыраттан кыыһырыма, сотору кэминэн тус олоххор уларыйыы күүтэр. Чугас киһигин кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол, саҥаны саҕалыыртан туттунарыҥ ордук. Араак бэлиэлээхтэр билбэт дьоҥҥун кытта алтыһаргар элэккэй буол, дьиэ кэргэҥҥин иһигэр тахсар иирсээни киэҥ эйгэҕэ дьон дьүүлүгэр таһаарыма, уопсастыбаннай сиргэ сокуону кытаанахтык тутус. Хахай бэлиэлээхтэр тулуурдаах буола кыыһырбыккын дьиэ кэргэҥҥинэн таһаарыма, инникигин үчүгэйдик былааннаа, урукку уопуккар тирэҕирэн иннин хоту баран ис. Кыыс бэлиэлээхтэр күүстээх спортан сэрэн бу күн ылсыбыт үлэҥ хайаан да табыллар. Күн икки саҥарыгар интэриэһинэй кэпсэтии баар буолуон сөп. Урукку доҕотторгун кытта сибээскин быһыма. Ыйааһын бэлиэлээхтэр күҥҥүн төһө кыалларынан сынньалаҥнык атаар, саҥаны түргэнник иилэ хабан ылаҕын, онон саҥа үөрэҕи ыларга туоххун да харыстаама. Киэһэтин көр-нар саҕаланыа. Скорпион бэлиэлээхтэр олус үчүгэй күн. Харчы тардар дьоҕуруҥ сайыннарыаҥ, дьыалаҕар-куолугар бэрээдэктэниэҥ. Бэлэх-туһах биэрэр дьонтон сэрэхтээх буол. Охчут бэлиэлээхтэр туора дьон олоҕор орооһума, үлэҥ да дьиэтээҕи да кыһалҕаларгын быһаара сатаан сэниэҥ бараныыһы. Дьиэҕин хомуй, оччоҕо санаан да сааһыланыа. Чубуку бэлиэлээхтэр бу күн соччото суохтук саҕаланыа эрээри бэйэҥ интэриэскин былааннаабыккын барытын ситиһиэҥ. Ис туругун мөлтүөн сөп, сэрэнэн-сэрбэнэн сырыт. Уокка холбонор малтан бу күн сэрэхтээх буол. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр бэйэҥ эрэ уопуккар эрэн, санааҕын сатаан таба сааһылаан этэ үөрэн, дьон этэрин истимэ. Маннык быһыы-майгы элбэҕи ситиһэргэр, саҥа арыйыылары ылсаргар көмө буолуо. Балыктар, дьон сүбэтин хоту сылдьыма, олоххор саҥа сүүрээни киллэрэр кэм кэлбит. Бу күн оҕоҕун кытта ситимнээх айар-тутар кыһалҕа күөрэс гыныа. Сынньалаҥҥа, көргө-нарга уустук хамсаныылары оҥоро сатаама. Ити курдук сулустарбыт этиилэринэн иһиэттэрэҥҥит күннээҕи үлэҕитин чочуйан биэриҥ, оччону хайаан даҕаны ситиһиилээх буолуоххут. Дьэтин бу сарсыарда чэйдии олорор көрөөччүлэрбит баар эрэ буолларгыт эһиэхэ минньигэстик аһаан тыа сиригэр номнуо үлэ түмүктэнэн билигин олус үчүгэйдик биһини көрө-көрө чэйдии олорор буолуохтаахтар. Онтон бу чааскыны тутар эмиэ хуолталаах эбит дии. Эн хайдах тутаҕыный? Ото бу тутан турабын, холобура маннык тутан турабын. Бу кыра чааскы булаан ото маннык биир тарбаххын уган бараҥын тутар. Мин холобура тутабын хэп. Онтон улахан тутаахтаах буллаҕына туох баар били тарбахпын бартан уган уган туран. Мин маннык биир өттүттэн уган туран тутабын. Дьон-дьон араастык Чааскыны тутаргыттан эн майгыҥ ону хайдах киһигини диэн эмиэ быһаарыахха сөп. Ол туһунан дьэ билигин биһиги көрөөччүбүтэр эмиэ тест көрдөрөбүт. Маныаха дьоруһуйбутун күөх экраҥҥа көрдөрүөххэ. Биһиги туора биэрэбит. Бу бу мантан көрөҥүт дьэ көрүҥ. Чааскыны эһиги хайдах тутаҕытый? Хас биирдии киһи манна бэйэтэ мин хүрүннээн маннык тутабын диэн билэр буолуохтаах. Маннайгы ду, иккис ду, үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс. Бу курдук алтараас ньыманан дьэ хайдах тутаҕытый? Ону уонна төбөҕүтүгэр тутан олоруҥ. Уна биһиэхэ WhatsApp ситимин нөҥүө эһиги ыытыҥ, бу хыппыраны талаҥҥыт мин маннык тутабын, иин диэҥҥит. Оччоҕуна эһиги бу биэриибит устата хайдах киһи буоларгытын быһаарыахпыт. Ото маннык киин тутар дьоннор бааллар дии. Онтон быһаарыахпытыгар диэри билигин биһиги тэттик ононнор бүтэр киириэххэ. Быйылгы үөрэх дьылыгар Амма улууһугар социалистическай үлэ геройа, фронтовик, учуутал, дуойар үлэ геройа Амма Наахара нэһилиэгиттэн төрүттээх Петр Ионович Яковлев төрөөбүтэ 100 сылынан ааһар. Ол курдук кини аатын сүгэр Амма Наахара орто оскуолатын коллектива 100 үтүө үлэ диэн челлендж биллэрбит. Челленджка Амма Наахарын тэҥэ Алтан, Сулҕаччы, Эмис орто оскуолаларын коллективтэрэ өйөөн кыттыыны ылаллар. Бу курдук Туяра Петровна Устинова бу герой ийэҕэ уон оҕолоох герой ийэҕэ бу Эмис орто оскуолатын кэлликтиибэ олус үчүгэйдик баран хаһаайыстыбатыгар көхтөөхтүк үлэлээбиттэр хамнаабыттарын бу видеоҕа көрөбүт. Салгыы даҕаны бу Амма оскуолаларыттан бу аахсыйаҕа кыттыһаннар ити курдук бэйэ-бэйэлэригэр ыҥырыы оҥороннор бу курдук үтүө дьыаланы оҥорор былааннаахтар. Онон бу маннык үтүө дьыаланы биллэн турар биһиги көрөөччүбүт эмиэ улууспут өрөспүүбүлүкэбит хайа баҕар улууһугар, нэһилиэгэр бу маннык үтүө дьыала хамсааһынын эмиэ бэйэтигэр иҥэринэн бу курдук Наһаа үчүгэй бу тыа сиригэр үлэ-хамнас күөстүү оргуйа турар олох бары көхтөөхтүк күргүөмүнэн үлэлии сылдьаллар. Оннук оттон дьэ Москваҕа Лужники спортивнай комплекска мастер спорта диэн фестиваль ыытылынна. Бу фестиваль чэрчитинэн силовой көрүҥнэргэ спорт бэтэрээннэрин ортотугар мас тардыһыыга күрэхтэһии буолан ааста. Манна Москуба, Свердловскай, Смоленскай, Тверь уобаластарыттан уонна Саха сириттэн спорт бэтэрээннэрэ кыттыыны ыллылар. Саха сириттэн хара баттаһыытыгар аан дойду чемпиона Петр Наумов кытынна. Күрэхтэһии түмүгүнэн кини мас-рестлиҥҥэ чемпион, штанганы өрөнньүүгэ чемпион итиэннэ икки гирини өрөнньүүгэ иккис миэстэ буолары ситистэ. Бары отон бу бары билэр Петр Наумов наһаа үчүгэйдик бу маннык мастер-класс көрдөрө сылдьар. Бу кини хас саастааҕытай? Эттонтан тахса саастаах. Петр Иванович оттон билигин Москваҕа баар. Кини бу күн бэҕэһээ бу бэйэтин хоһунун үлэстэн ыыппыта. Онон бу кини кини бу ыыппыт материалларын билигин биһиги күөх экраҥҥа көрөбүт. Оттон Саха сиригэр эргиллэн кэллэ даҕаны, оттон биһиги Петр Ивановичтыын хайаан даҕаны көрсөн кэпсэтиэхпит диэн оттон биһиги эрэнэбит. Сөп билигин эти-хааны уһугуннаран итинник устууну көрбүччэ эрчиллиилэри оҥорон эппитин хаамытын чэбдигирдиэххэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эппитин уһугуннаран сарсыардааҥы эрчиллиибитин саҕалыаххайын. Бүгүн арыы эрчимнээх оҕус хамсаныылары оҥоруохпут. Онон хаастаах көрөөччүлэр бэйэҕит туруккутун көрөҥҥүт аа-дьуо хатылыыргытыгар көрдөһөбүн. Так, аан бастаан үөһэ өттүбүтүн уһуннарабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Эргийбит биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Так, бу кикбоксингтан кыракый упражнение көрдөрүөм. Хаҥас атаҕы көтөҕөбүт уонна бу ыстаҥалыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир өттүгэр эмиэ. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, Икки, үс, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Эдигэнтэн маахы оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Уонна Өссө биир упражнение туохха оҥоруохха сөп итини холбоон биир, икки, үс, түөрт. Биир өттүгэр, биир өттүгэр эмиэ биир, икки, үс, түөрт. Уонна үөһэ тыынабыт, тыыммытын тэллибит. Манан эрчимнээх хамсаныыбыт, эрчиллиибит түмүктэнэр. Чэгиэн буолун, дьоллоох буолун, тургурум. Курдук чэгиэн буолун диэн көрөөччүбүтүн барыгытын өрүү хассардыттан эти-сиини чэбдигирдэр хамсаныылары оҥорор буолуҥ. Оттон биһиги биэрибит саҕан тэпиппит куду бүгүн олохтоох бэйэни халайыныы күнэ. Маныаха оттон биһиги бу бэлиэ күн туһунан тула дьэми кэпсэтиэхпит. Ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр Саха Республикатын муниципальнай тэриллиилэр сэбиэттэрин толорооччу директора Петр Черемкин итиэннэ Саха Республикатын Ил Дархан уонна Бырабыыталыстыба дьаһалтатын олохтоох бэйэни халайыныы боппуруоһугар департамент салайааччыта Руслан Платонов үтүө астардына. Үтүө астардына. Оттон кэпсэтиибин хаалгыта биллэн турар бу олохтоох бэйэни халайыныы күнүн суолтатын туһунан бастаан аҕалыахха. Бу туох туохха болҕомто уурар инниттэн бу маннык күн олохтоммутай? Үтүө күнүнэн күндү телевизор көрөөччүлэр, мусульман тэриллии баһылыктара, депутаттар, коллегалар. Бу күн тэриллиэттэн дириҥ ис хоһоонно историялаах. Екатерина II бэйэтин бириэмэтигэр 1712 сыллаахха Российская империя куораттарын хайыннарар туһунан ыйаахха дьыбаттаан турардаах. Онтон бэтте уже дьэ олох единственная этин кэллэр кэлэн кэллэр кэлэн бу кэлин биһиэхэ бу 2012 сыллаахха дойдубут президенэ Путин ыйаахха дьыбаттаан бу муус устар сүбэ биирис күнүгэр Российскай Федерацияҕа олохто бэйэни салайыныы күннэринэн биллэриллэн турар. Ити бырааһынньык холтары механык бу муниципальнай тэрээһиннэр тэриллилэр уонна кини үлэһиттэрэ бэйэлэрин статустарын өрө тутаһан уонна былааска нэһилиэнньэ былааска чугаһыырыгар арыйдааны өссө кыах биэргэ аналлаах диэн ыйаатахсын турардаах диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги биһиги совеппит быйыл 15 сылын туолар. Ол курдук кулун тутар 30 күнүгэр Саха Республикатын муниципальнай тэрээһиннэрин бастакы съеһигэр ити уурааҕыллан турар. Ньыгынан буоллаҕына билигин 335 муниципальнай тэрээһин республикаҕа баар буоллаҕына, ити сэппитигэр кинилэр бары кыттааччы эбэтэр учитель быһыытынан киирэн, член быһыытынан киирэн үлэлииллэр. Совет үлэтэ сүрдээх улахан элбэх диэн диэхпин баҕарабын. Ол курдук биһиэхэ күннэтэ күннэтэ киирэ тахса тураллар, главалар даҕаны, депутаттар даҕаны. Биһиги сылбыт суруппут буоллаҕына, кинилэргэ көмөлөһөн уонна кинилэр интэриэстэрин араас инстанцияларга көмүскээһин диэн. Биһиги 2006 сыллаахха ыам ыйын отут күнүгэр тахсыбыт Саха Республикатын сокуонун халыттарабыт. Ол сокуон туһунан этэр буоллахха, кылгас этэр буоллахха, бу Совет муниципального образования уонна государственная власть республика иэннэрин кытта алтыһыыларын гарантиялыыр сокуон диэхпин баҕарабын. Онон биһиги ити муниципальный тэрээһиннэргэ кинилэр интэриэстэрин көмүскүүр син балай да улахан уйуктаах общественный тэрилтэ буолабыт. Отуччаны олохтоох бу былааһы кытары диэн үлэ диэн бу сүрүннээн эһи департаментын кытары үлэлии була Руслан Михайлович. Бу билигин оттон бу эһи департамент нөҥөттөн биллэн турар бу олохтоох бэйэни халайыныыга бу муниципалитеттар сайдыыларыгар үгүс үлэ ыытыллар буллаач. Маныхаттан билигин инникитин да бу пандемия билигин хобу төһө уларытта үлэни хамна. Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр, бүгүн хас биирдии баһылыктаабыт, аҕа баһылыктаабыт, улуустарга үлэлээбит, депутаттаабыт дьоммутун-сэргэбитин барытын бүтүн Россиятааҕы олохтоох бэйэни халыныы күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн республика 405 муниципальнай тэриллии баар, 4890 депутат баар, сельсоветтан хаалан Ил Түмэҥҥэ тиийэ. Биллэн турар, ити дьон-сэргэ, ити халайааччылар бары күүскэ үлэлээн испит тэтимнэрин бу хамсык улаханнык оҕуста. Элбэх көрсүһүүлэр, үлэлэр, түөлбэлэри кытта, кырдьаҕастары кытта үлэлэр, выездтар, нэһилиэнньэни, нэһилиэнньэлээх пууннары кэрийии иҥин үксэ барыта былырыын тохтообута, күүскэ барыта ограничение уонна хаарчах бөҕөтө буолан быйыл буоллаҕына дьэ бу арыы арыы сымнаан эрдэҕинэ эмиэ бу киирдэ Ил Дархан укааһа онон Билигин эмиэ бу республикабытыгар иккис британскай штамм диэн кэлэн дьоҥҥо сүрдээх кутталаах эдэр оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ ону Итинэн сибээстээн биһиги департамеммыт хас биирдии нэһилиэнньэлээх пууҥҥа, хас биирдии муниципальнай оройуоҥҥа сурук ыытаммыт күннээҕи үлэлэрин барытын с соблюдением эпидемиологических требований ыыта олороллор уонна оперштаб салайааччылар буолаллар бэйэлэрин улуустарыгар уонна хас биирдии былырыыҥҥы курдук хаҥан оперштаб туохтар коечный фонд былырыыҥҥы курдук туох вакцинациялар уонна тас, тас дойдуттан уонна атын регионнартан кэлээччи дьону дьону сэргэни иһин биир барытын хонтуруоллааһын үлэтэ бара турар. Олохтоох бэйэни салайыныы кыдьыктаҕыны буотун норуокка саамай чугас ситимниир Саамай чугас. Туону тугу инникитин тарҕаммат биллэн турар олохтоох билигин былаастар үлэлэриттэн улахан тутулуктаах. Самай самай тутулуктаах тойдоха билигин нэһилиэк баһылыга, улуус баһылыга организатор здравоохранения буолаллар. Кинилэр Роспотребнадзору кытта күүскэ үлэлииллэриттэн, кинилэр нэһилиэнньэ дьону кытта күүскэ үлэлииллэриттэн уонна бу сырдатар үлэни ыыталларыттан дьон хороҕор ханыыллар, бу хомуйанан ыыталлар диэн, бу WhatsApp-ынан атын информация кэлэр диэн. Ну буолбатах, биһиги республикабытыгар хомойуох иһин 500-тэн тахса киһи сорум оһоллунна бу ааспыт сылга ону итини хатылаабат туһуттан биһиги билигин хас биирдиибит олох күүстээх ирдэбилгэ эппиэттиэхтээхпит. Онто хобор бу билигин бу сэбиэт ити үлэлиир ди бу 15 сыл устата үлэлээтэ диэн эбит. Аха. Маныаха хобор бу олохтоох бэйэни халыныы бу бюджетин эбии үп-харчы көрүллэригэр туох үлэ ыытылларый? Итиннэ нэһилиэк уровенигар даҕаны оройуон да уровенигар аталлыбыт аҕа баһылыктар күүскүлүүллэр. Уонна механокпор куһаҕан үлэлиир Руслан Михайлович ахтан пандемия бириэмэтигэр ити оройуон таһымыгар нэһилиэк татымыгар үлэ тохтообокко бара турар. Быыл аҥардас бу саҥа дьыл кэнниттэн арыйа сымнааһын кэмигэр бу муус устар, олунньу муус устар кулун туруйдарга үтүмэн элбэх объект тутуллан киирдэ. Ол аата былырыын кинилэр сүрүннээн былырыын оҥортордохторо диэн главалар. Конечно, итиннэ билигин олохтоох билин халыҥ органнарыгар кинилэргэ экономическай основа быһыытынан бэйэлэрин имуществолара буолар. Сир, сир участоктара, араас объекттар, зданиялар. Оны билигин билиҥҥи бириэмэҕэ олох болсханы хайдар кэмигэр нэһилиэктэр турарсаллар. Бу бюджеты тыырааһыҥҥа биһиги миэнэбитим истиҥ диэн. Онон хибэстэн турар Минфинтэн билим межведомственный группа диэн тэриллэн турар. Күн ахсын икки группа арахсан үлэлииллэр. Онон хас биирдии нэһилиэк дьаһалтатын баһылыга кэлэннэр бэйэлэрэ дакаастааннар, ороскуоттарын дакаастааннар эбии хасыны ылаллара мэлдьэх буолбата. Холобура бу аҥардас бастакы кварталга 128 мөлүйүөнү сүүстэн тахсан нэһилиэк баһылыга кэлэн бэйэлэрин үлэлэригэр туһанарга эбии ыллылар. Инник үлэ бара турар. Оттор Руслан Михайлович туһуна бу түмүккэ билигин оту муниципалитетга хаама хүрүн хорук оттон бу хамсыга аахсыбатахха дии өссө туох хоруктар тураллар? Бүй элбэх буолар. Суолу иһи оҥорууттан хаалаан вопросы местного значения, освещение үлэтэ, босхо дьарыктары тутааһын, ону таһынан түөлбэлэргэ төлөлөөһүн, ону таһынан ити муниципальнай услугалар электронныга көрөһөрөөһүн, зона затопления, инне үрдээх элбэх күннээҕи олох кыһалҕата киирэ турар. Баһылык диэн опсунан нэһилиэн баһылык да буоллун, улуус да баһылыга буоллун бу хим бир кини бу микромир государство курдук эмиэ. МЧС кини спасатель да буолар, бу кэллэҕинэ баһаар буоллаҕына. Кини санитар да буолар ол нэһилиэгэр. Кини полицейскай да буолар, тоҕо диэтэххэ участковайдарыҥ барытыгар охтор. Ол иһин нэһилиэк баһылыга диэн бу саамай олох дьиҥнээх патриоттар, күүскэ үлэлиир дьоннор уонна ити кырдьык инник ханааттан баһылыкка турар дьоммутун биһиги өйүөхпүтүн наада, кини кырдьык дьон уонна норуот туһугар үлэлии барар дьоннор. Ону биһи баһылыктаабыт да дьон буоларбыт быһыытынан ону барытын билэбит. Оннуттан кырдьык кинилэргэ бу сүүрбэ биирис муус устар 21 күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ити инники күөҥҥэ сылдьар баһылыктарбар, коллегаларбар, доҕотторбутугар, атастарбытыгар уонна аҕа саастаах улууспут баһылыктарыгар, убайдарбытыгар этэҥҥэ буолуоххайыҥ, бары бииргэ тутуһан үлэлиэххэйиҥ уонна доруобай буолуоххайыҥ. Дэ. Бүгүн сибиһэккэлэн ыалдьыттаабыккытыгар биһиги ыалдьыттабытыгар махтанабыт, үлэҕитигэр ситиһиилэри уонна биллэн турар бу маннык кэмгэттэн хаамы хүрүнэ киһи доруобуйаны баҕарыахтаах буолан онтон эһигини эһирдэн тох хас биирдии бу курдук оттон нэһилиэк олоҕун дьаһаҕын хамсатар бу нэһилиэктэри хайыннарар дьон сэргэттэн эмиэ доруобай буоларга биһи баҕарабыт. Илээх күнү баҕарабыт. Нам улууһугар сүүрүү каттары бу үлэлэтэр, көрдөрөр Канибаза үлэлиир. Канибаза үлэлиир. Манна дьоттон Никитин өссө даҕаны элбэтэр сыаллаах суруктаах үлэлиир. Ол курдук ааспыт сылга бу манна хоҕуруттан саҥа сүүрүүк аты аҕалбыттар. Маныаха дьэ инникитин ытыллар улахан сүүрдүүлэргэ намнар инники мессини быдьаһар былааннаахтар. Аскалон Семенов бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Биһиги Нам улууһун Никольскай нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Дьэ бу сүүрүк аттары көрө сылдьабыт. Олус кырыһыабайдар, эттэрэ-хааннара, сииннэрэ олус бэлэмнээх. Ким диэн ааттааҕый? Суфражистка диэн аат. Суфражистка Нам улууһун бастыҥ сүүрүк аттарыттан биирдэстэрэ буолар. Кинини кытта сылгы көрөр баазаҕа уопсайа 12 сыспай сиэллээхтэр иитиллэллэр. Олортон сэттэ сүүрүк аттар, икки саха ата, икки биэ уонна биир тый бааллара биллэр. Кыстыгы этэҥҥэ туорааннар номнуо буолаары турар улахан сүүрүүлэргэ тэтимнээхтик бэлэмнэнэллэр. Манна то уопсайа туохпутугар түөрт киһилэлиир. Биир тренердаахпыт Ядреев Сергей Петрович диэн. Уонна ити үс манна үлэһит уолаттардаахпыт эмиэ. 2017 сыллаахха арыллыбыт бааза үлэтин олохтоох ат сүүрдүү успуордун федерацията хааччыйан олорор. Аттар иитиллэр условиялара үчүгэй, аһыыр астарыгар, доруобуйаларыгар кыһалҕа суоҕун кэриэтэ. Онто ити сүүрүк аттарбыт таана астара иһин биир улахан туга суох, быраансата суох гыман кинилэргэ эбии туохтар битэмииннэрэ иннэрэ онтуктар элбэхтэр. Эбии эбииһи сиир элбэх битэмиин Араһаны мүсүлүлэр иннэр диэннэр бааллар сөп. Онуттан унтуктара элбэх. Уонна иһин биир отунан эмиэ аһыы турдахтара дии. Сааскы сылаас күннэр кэлэннэр аттары таһырдьа таһааран хаамтарыы үлэтэ ыытыллар. Балтараа биэрэстэлээх сиргэ күҥҥэ иккитэ хаамтараллар. Аны туран олохтоох аттарынан муҥурдаммакка састаабы саҥарда тураллар эбит. Холобура бу турар бэргэн аты ааспыт күһүн соҕурууттан ботуччу соҕус сыанаҕа атыылаһан аҕалбыттар. Кини өссө сүүрэн бэйэтин күүһүн көрдөрөн кыайыы өрөгөйүн аҕала илик да буоллар, намнар киниэхэ улахан эрэли уураллар. Күһүн аҕалбыт аппыт оттон туох диэнтэ. Именно бу туох Нам улууһун аты сэҥээрээччилэрэ, фанаттара диэххэ наада буолла дии. Олор бэйэлэрэ бары кыттыһан бырахсан ылбыт аттара буолар. Ити Шторм Барс диэн ат кэлэн турар дии. Иннэ көрөн аһардыбыт. Вот. Инники эрэлбит ол акка эмиэ улахан бар. Быйылгы сылга Манчаары оонньууларыттан саҕалаан араас хабааннаах улахан ат сүүрдүүлэрэ ыытыллаары тураллар. Нам улууһа күүстээх хамаанданы туруоран, кэлээри турар сүүрдүүлэргэ бэлэмнээҕин биллэрэр. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саха телевидениетэ, Никольскай, Нам улууһа. Ити курдук оттон сүүрүүк аттар Нам улууһугар өссө даҕаны элбээтиннэр, кэҥээтиннэр диэн туран Туонута инникитин ыытыллар ат сүүрдүүтүгэр бу намнар дьэ хайдах кытталарын биһиги билэн турар кэтээн көрүөхпүт. Онтон билигин дьэ биһиги тыаспытын хатылыахха ол курдук эһиги чааскыны хайдах тутаҕытый хартыҥкатын өссө биирдэ билигин күөх экраҥҥа таһаарыахха. Дьэ уонна мантан билигин өссө биирдэ токурдаан көрүөҕүм мин бастакы тутабын дуу, иккис ту, үһүс ту, төрдүс ту, бэһис ту, алтыс ту. Манна сүрүннээн үһүс диэбиттэр, үһү талбыт бастакыны талабын да диэбиттэр, алтаспын диэбиттэр, мин бэһис курдук тутабын иин диэбиттэр. Мин бэһис курдук тутабын иин диэбиттэр. Онон билигин дьэ ол курдук манныгы уруһуй талбыт буоллаххытына эһиги күүстээх санаалаах дьоҥҥут ханнык да эппиэтинэстэн куттаммаккыт, атын дьону кытары уопсай тылы түргэнник булаҕыт, онон халайааччы дьону түмэ тардар лидер буолуоххутун сөп. Иккис уруһуйу талбыттар киэҥ көҕүстээх, үтүө сүрэхтээх киһигин, кыһалҕаҕа кыһарыйтарбытыгар маҥнай эйиэхэ сүбэ ыла кэлэллэр эбит, эн тылыҥ оннук аптарытыаттаах. Үһүс курдук тутар буоллаххытына, эн инники хардыгын эрдэттэн былаанныыгын, түмүктэри тутатына оҥорбоккун, кэрдиэҥ иннинэ кээмэйдиир диэн маннык дьон этэллэр. Э, төрдүһү талбыттар эн олоххор туох эмэ уларытыыны киллэрэртэн туттунаҕын, үөрүйэх эйгэҕиттэн тахсаргын, туора тураргын куттанаҕын, атыылаһаргар наада эрэ диэбиккин чэпчэтиигэ түбэһэн ылаҕын. Бэһис курдук тутар буоллахытына тугу барытын сүрэххэр олус чугастык ылынаҕын, чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ өйүү иликтэринэ харыс да халбарыйбаккын. Эрэллээх доҕоргун, доҕотторгун өрө тутаҕын, эн үгүстүк ааспыт кэм ахтылҕанынан олороҕун. Алтыс хартыыҥкаҕа тутар чааскыны тутар илии бу айар эйгэлээх дьон хайа баҕарар дьыаланы харса суох ылсаҕын уонна 100% түмүгү ситиһиэҥ иннинэ туора халбарыйбакка үлэҕин төбөн оройунан түһэҕин үлэҕэр. Ити курдук дьонун бэл диэтэр чааскыны хата тутарбытыттан биһиги хайдах дьон буоларбытын атын дьон эмиэ быһаарыахтарын сөп. 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ биһиэхэ WhatsApp илдьиттэр кэлэллэр. Ол курдук үтүө сарсыарданан Саха мирин дьоно эҕэрдэ тиэрдиэмэтэ Эдьигээн Кыстатыамыгар олорор күн күбэй ийэбэр Саргылана Николаевнаҕа олус күүскэ таптыыбын, аҕынным диэн Уус Алдан Бороҕонуттан кыыһыҥ Даша эйиэхэ бүгүн сарсыарда илдьитин тиэрдэр. Манна дьэ олох элбэх баайы өссө даҕаны ити маннык чааскыны тутабын, үсүһү талабын иин диэн ыыппыттар аҕай. Күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ бу биһини кытта сибээстэһэргитин иһин эһиэхэ махталбытын тиэрдэбит. Өссө даҕаны иннибитигэр элбэх устуулар, элбэх матырыйааллар уонна ыалдьыттар, интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Оннук өттү биһиэхэ мэмиэрдьиккэлэр таптыыр чыччаахпын Ираны үтүө күнүнэн бүгүҥҥү күн ситиһиилээх буоллун. Мин эйигин наһаа күүскэ таптыыбын, өрүү үөрэ сырыт чыычаах диэн бүгүн асы ити курдук бэйэтин чугас киһитигэр ити курдук эҕэрдэтин тиэрдэр. Онтон билигин биһиги кылгас. Тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Үөрүү үктэллээх, ситиһии сиэтиилээх, үтүө мааны күн буоллун. Күндү биһиги көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Оннук оттон бүгүн муус устар хүрбэ биирис күнэ, сэргэх сарыда саҕаланна, үөрэ-көтө бүгүн бүтүн саҕалыахайын диэн ыҥырабыт. Оннуттан дьэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр ыҥырыы оҥорбуппут. Ол курдук өрөспүүбүлүкэ күнүн көрсө «Таптыыбын Сахам сирин» диэн ырыаны ыллаан, уһулан биһиэхэ ыытыҥ диэн биһигиттэн көрдөспүппүт. Онон дьэ бу ырыа туһунан дьэ сотору кэминэн биһиги билсиэхпит. Маны хайыы биһиэхэ үлэлэр киирбиттэрэ. Аха, дьэ ону биһиги сыымайдааммыт, таламмыт Инстаграм сирэйбитигэр угуохпут. Оннук. Онтон билигин оны биһиги дьэ республика сүрүн сонуннарын билсиэтибит. Ол курдук тылы коллегабытыгар Алексей Семеновка биэрэбит. Саха сир информационнай биэрии үлэтин салгыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сыданнан. Үгэскэ кубулуйбут бессмертнэй полка хаамыыта быйыл бэс ыйын хүрбэ түөрт күнүгэр буолуоҕа, онтон Кыайыы күнүгэр онлайн форматынан ыытыллар буолла. Ол курдук бу кэмҥэ диэри коронавирус тарҕаныыта оннун булуоҕа диэн эрэнэбит, оччоҕо өлбөт мэҥэ хаама олохтонуо этэ диэн дойду Роспотребнадзорга салалтата иһитиннэрэр. Санатабын былырыын Кыайыы параада 1945 сыллаахха курдук бэс ыйын хүрбэ түөрт күнүгэр ыытыллыбыта. Бессмертнай полка хааммытын бүтүн Россиятааҕы общественнай хамсааһын 2015 сыллаахха саҕалаабыта. Оччолорго 60 регион кыттыыны ылбыт буоллаҕына, күн бүгүн 76 региону бу тэрээһин ситимниир. Республикатааҕы аҕа күнүн көрсө Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доруобуйа харыстабылын министерствота уонна Республикатааҕы общественнай доруобуйа профилактика киинэ кыттыһан эр киһи доруобуйата уонна хоту сиргэ уһун үйэлээх буолуу диэн форум тэриллиэ. Тэрээһин көмөтүнэн күүстээх аҥары чөл олоххо сыһыарыы политиката хайдах олохтонуохтааҕын дьүүллэһиэхтэрэ. Олор истэригэр эр киһиэхэ экстремальнай түгэннэр, климат охсуута уонна социальнай таһым доруобуйатыгар төһө охсуулааҕын быһаарсыахтара. Ону таһынан онлайн-трансляция нөҥүө төгүрүк остуоллар, дакылааттар, лекциялар уонна Нэһилиэнньэҕэ үөрэх салаатыгар быраастарга анаан семинардар ыытыллыахтара. Форумҥа медицина наукатын доктора, профессор Олег Аполихин, урология уонна интервенционнай радиология киинин директора Сергей Рыбальченко уонна да атын общественнай активистар ыҥырыллыахтара. Амма улууһун Соморсун нэһилиэгин олохтооҕо Сайыына Еремеева мастан, фанераттан сувенирдары дьиэ туттар тээбириннэрин оҥорор. 2019 сыллаахха бэйэ дьыалатын тэринэн билигин мастерской арынан үлэлиир. Физкультура учуутала идэлээх Сайыына Еремеева маһынан дьарыктаммыта хаһыс да сыла. Ол курдук дьиэ огородкаларын, балконнарын киэргэтэн оҥорор, маны таһынан сибэкки уурар иһиттэри, сувенирдары кыһан чочуйан таһаарар. Социальнай контрактынан итиэннэ дьарыктаах буолуу киинин программаларынан гаркыттан саҥа станоктары атыыласпыт, онуоха бэйэ дьыалатын тэринэригэр төрөппүттэрэ эмиэ күүс-көмө буолбуттар. Урут хаһан даҕаны маннык лобзик да диэн тутан көрбөтөҕүм. Онтон киһи сатаабата суох диэбиккэ дылы аа-дьуо ылсан иһэбин барытыгар. Реставрациянан дьарыктаныахпын баҕарабын. Манна билигин эбээлээҕим эргэ малларайан бааллар, онно иккис тыын киллэрэн тоннук боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн бүгүн Томпо уонна Өймөкөөн улуустарыгар хаар түһэрэ күүтүллэр. Мантаанан Халыма уонна Муома улуустарыгар күнүһүн сөкүүндэҕэ 15-18 миэтэрэ түргэннээх тыал түһүөҕэ. Тибии буолара сабаҕаланар, онтон Дьокуускайга чөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт. Хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 миэтэрэ түргэннээх тыал түһүөҕэ. Күнүһүн салгын температурата 1 кыраадыс тымныы уонна 1 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Алексей Семеновка биир идэлээхпитигэр махтал буоллун, сарсыардааҥы сонуннарын иһин оттон бу биир идэлээх коллегаларбыт олус үчүгэй бу сюжеттары бэлэмнээннэр биһиэхэ сарсыарда сарсыардааҥы сонуннарын үллэстэллэр. Оннук. Онтон дьэ санатабыт ол курдук биһиги биэриибит республика күнүн көрсө ыҥырыы оҥорбут ол курдук таптыыбын Сахам сирин диэн ырыаны эһиги коллективынан, дьиэ кэргэнинэн битэр биирдиилээн ыллыргытын уһулан биһиэхэ ыытаарыҥ, уһуларгытыгар төлөпүөҥҥүтүн туруору буолбакка һытыары тутаҥҥыт устаарыҥ уонна биһиэхэ бу экраҥҥа көстөр электроннай почтаҕа ыытаарыҥ утро nvk собакamail.ru Аха, дьэ ырыабыт хайдах этэй кыратык Михаил Ыллаан иһитэр буолла. Уо, блин, биһи кэлэр материалганы ылдыларын истиэхпит оттон ааптардара. Ааптардара, оттон Иннокентий Павлов Горнай улууһугар учууталлаабыта, мелодист Алексей Васильев диэн дьоҥҥо-сэргэҕэ дьэ бу киэҥник биллэр үтүө биһиги киэн туттар дьоммут буолар. Ансаамбыл олус үчүгэйдик бу устууну ылынан, бу этиини ылынан, бээлэрин устууларын ыыппыттар. Ити курдук эмиэ көхтөөхтүк биһиэхэ утро НВК онлайн. Утро собака собака mail.ru диэн электронный почтаҕа ити курдук устан ыытаарын биһиги астардаҥҥа бириптигэр республика күнүн көрсө биллэн турар ити олус үчүгэй истэн аһарыахпыт. Онтон биллэн турар биһиги дьэ республикабытыгар туризм бу хамсык кэмигэр оттон үгүс ыарахаттары көрүстэ да буоллар, ол эрэн үлэ-хамнас иһин бэрт тэтимнээхтик бара турар. Маныхаттан дьэ үгүс кэлбит турист саамай сөбүлээн хэнньэн биллэн турар Өлүөнэ очуостара буолар. Бу комплекс биллэн турар билигин кыһыҥҥы үлэтин түмүктээтэ. Ол туһунан биһиэхэ дьэ бу Өлүөнэ очуостара айылҕа пааркатын директора Аркадий Семенов билигин сиһилии билиһиннэриэҕэ. Аркадий Анатольевич үтүө сарсыарданы. Үтүө сарсыарда. Быйылгы сезону дьэ хайдах түмүктээтигит? Төһө элбэх турист кэлэн барда? Тоҕусанан быйылгы сезоҥҥа кэлэһиби курдук былырыҥҥы пандемия улахан хааччах кэнниттэн быйыл үрдээх элбэх киһи кэлэн барда. Биһи 15 тыһыынча кэриэтэ киһини кэтэспиппит ол эрээри онтукабыт өссө элбээтэ. Бүгүҥҥү туругунан 16 тыһыынча 203 киһи кэллэ. Баһаам эбитчи. Холобура эттэххинэ ити 12 тыһыынча 16 сыллаахха сыллааҕы турист кэлбит, ыалдьыттар кэлбит түмүгэ 12 эрэ тыһыынчаттан тахха этэ. Сылтан сыл аайы биһиэхэ бу кыһыҥҥы туризм дьон кэлиитэ барыта сүрдээн үрдүү турар. Онон дьон эргэ кэлэн, кэлэһиннэрэн үрдээн элбиир. Онон биһи онтон үөрэбит эрэ. Быйылгы сыл туох уратылааҕый? Быйылгы сыл отто бастакыннан булан былырыын улахан хааччах кэнниттэн дьон эргэ ахтыбыт буолан барыта хаалан олорон барыта ураты бобуллан турар буолан дьон ахтан айылҕаны кытта алтыһарын ахтан быйыл үрдээх элбэхтэ элбэх киһи кэлэн барда. Онтон уратыбыт диэн биир быйыл кыһыммыт үрдээх тымныы буолла. Тоҕонно тыал хаарбыт да халыҥ үлэҕэ кэккэ мэһэйдэр үөскээбиттэрэ. Бу коллективпытын кытта күүстээх үлэни тоҥороммут лестницабын хайаан ыраастаан неделя ардыгар иккитэ-үстэ тахан субботниктааммыт дьон сэргэ үчүгэйдик кэлэн бардын диэммит томиһанабар үчүгэйдик бу сезоммут аһаптыбыт диэхиним. Ота түттөһөтө тымнытын биллэн турартан тиийбит дьоннор иһин биир үөһэ да байаатык балахтара дии этэлэхтэр. Оннук оннук бээ болай. Төһө ити инне гынан чол төһө киһи кэлэн барда ити. Өлүөнэ чуһугар. Өлүөнэ чуһугар 16 тыһыынча 203 киһи кэлэн барда. Ол үрдүнэн та парка иһэр бизонарийдаахпыт. Бу айылҕа министерствотын дирекция биологических ресурсов бизонария, онно бизонарийга 305 киһи кэлэн барда. Бизоннары көрө. Дьонтон билигин кыһыммыт ааста, дьэ сайыҥҥы сезоҥҥа эмиэ үктэниэхпит буллаа дии. Онно туох былааннар баалларый? Хасыппыт эрэ мэһэйдээбэтэр. Оксанын сайын үттүөр үрдэ арба былааннаахпыт. Былырыын биһи бу дойду айылҕатын харыстабыл министерствота конкурс ыытан биһиги онно үп-харчыга кыттаммыт, үп-харчыга ыламмыт билин улахан тутуу ыыта турабыт. Мин санаабар быйыл биһиги толору хааччыллаах дьиэлэри бу аны күһүн атырдьах балаҕан ыйын диэки уже арыйыахпыт дии саныыбын. Ол үрдүнэн буоллаҕына быйыл биһиги ити Тукулааҥҥа маршруттары арыйаарынабыт. Ити үрэх төрдүттэн Устья Буотаматтан. Онно буоллаҕына биһиги былырыын техникабытын ылламмыт, квадроцикл ылтаатыбыт, ат ыллыбыт, онон атынан да хатааһылыы, оны трек онон да бары квадроциклынан бары бар буолу хаҥа сүрээннэр. То онно биир эмиэ идеялаахпыт бу Өлөөн учуостарын воздушно шарынан үһээттэн көрөргө диэн ону эмиэ үлэлиихтибит ол хайысха. Таркан Антонович, бу оттон кыһыны атаары өттүн билин үгүстэрээһиннэр буолан ааста. Дьэ, манна оттон бу кыһыны атаарынан буолара халамаҕа бараҥҥын үһүҥ үрүҥ эһэ ахсаанын баран бу билэн кэллиҥ. Бу туһунан дьэ сырыы туһунан биһиэхэ билиһиннэр сирдэтэрэ. Биһиги былырыын бу пааркабытыгар үрдүк Медвежья острова диэн заповедниги биэрбиттэрэ. Ону дьаһай олоробут. Былырыын буоллаҕына бастакыннан авиамониторинг тэрийбиппит. Быйыл ити бу сааскы кэмҥэ бараммыт хас эһэт төрөөбүтүн, хас арҕах баарын бараммыт экспедициялаан кэллибит. Биһиэхэ буоллаҕына улахан махталы тириэрдиэм этэ бу ББФ онно Русская Арктика директорын холбуйааччыта Иван Мизин кэлэн барбыта улахан специалист. Онно благотворительный фонда Тигрус диэн Виктор Никифоров кэлэн барда. Онно ДБР үлэһитэ Руслан Слепцов диэн эмиэ үрдээх улахан специалист хаста сыл быыһа олорбут. Онно онно эһэ тугун ханна арҕахтанарын билэр буолан биһиги уонча уонтан икки неделя курдук үлэлээн кэллибит. Билиҥҥи туругунан буоллаҕына арыылар үрдүнэн отуттан таха отучча эһэ сылдьар. Диэххэ наада отто арҕах диэн хэттэ арҕаҕа буллубут. Онно тоҕус эһэ үс икки оҕолоох суолун көрдүбүт. Атаакта бэйэбит эле харахпытынан көрбүппүт. Биир эһэни икки оҕолоох. Оттон эһэ бар, хохуотах эһэ бар. Үрдээн оттон онно ити механаар бу хас эмэ сыл 15 сыл устата бу айылҕа министерствобыт онно дирекция биологическай биһиэннэрэ үлэ баатын фонданы кытта бибиэ кытта ыыппыт үлэлэрэ бу үрүҥ эһэ кырдьык Медвежья острова заповедника төрөөбүт төрүүр сирэ диэн сөпкө оннук эбит диэн Үчүгэй Дьэ бу үрүҥ эһэни илэ хараҕынан көрөр дьол буллаҕа дии. Оннук оттон билэ хаһыри олорор быһыттан биһиэхэттэн биллэн турар. Үрүҥ эһэ Арктика символа буолла. Арктика символа оттон биллэн турар хаһыриттан сылдьыбыт хадыр ыла биһиэхэ маны табаны кытары үрүҥ эһэ уустаах аама сылдьар курдук хоҕуруттуөр ханыыллар. Онуттан көрөрбүт тахсааннаах. Бу биһиттэн бу декорация биһиттэн ол орто дойду зоопаркаҕа тиийэн көрөбүт булла дии. Биһиги оторутаата конкурс биллэриппит бу оҕолорго анаан. Бу республиканский конкурс ону буолаана эһиил сыл сыта буолар. Онно оҕолор бу сэттис он биирис класс оҕолор хаста туурдаах, үс туурдаах быһыылаата. Онно оҕолор кыайыылаах оҕолор конкурс түмүгүнэн эһиил авиамониториҥҥа биһиги кытта барсыахтаахтар үрүҥэһини үлэ хараанан көрөргө. Тоҕо диэтэххэ миһана бар. Биһи анаабытыгар бу билиҥҥи олох улахан мегаполистарга оҕолор дьиҥнээх кыылы зоопарка иһигэр көрөллөр. Бэйэтин айылҕатыгар сылдьарын көрбөттөр, онон биһи оннук условия биэрэбит. Ол гынан баран оҕолор мин санаабар биһи республика бу Малая академия баарын иһинэн даҕаны күүстээх оҕолор бааллар. Онон мин санаабар достойный оҕолор онно баран. үрүҥэһини көрүөхтэрэ диэн. Дьэ, өтүтэр көтүпү кыттыахтара диэн эрэнэбит. Аркадий Анатольевич бүгүн хасыда биһиэхэ штаб кармахтанабыт. Онуттан дьэ бу хайыҥҥы былааннаргыт хайаан да барыта олоххо киирэлэригэр биһи баҕарабыт. Стилээх күнү баҕарабыт. Оттон тыа сиригэр үлэ-хамнас хаамыытын күннэтэ билиһиннэрэбит. Ол курдук Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгэр сүөһү көрөр хаһаайыстыба 2019 сылга хотон туттан олохтоох дьон бэйэлэрин сүөһүлэрин көрдөрөллөр эбит. Бу туһунан сиһилии Дая Барашкова сюжеты көрүөххэ. Мин Бахсытааҕы сүөһү көрөр кооперативка кэлэн турабын. Манна нэһилиэк олохтоохторо чааһынай дьоннор бэйэлэрин сүөһүлэрин көрдөрөллөр. Бахсытааҕы сүөһү көрөр хаһаайыстыба 2009 сыллаахха тэриллибитэ. Онтон 2019 сыллаахха нэһилиэк хотон тутан дьон сүөһүтүн киллэрбитэ. Билиҥҥи туругунан 66 төбө көрүллэр. Онтон сүүрбэ биэһэ ыанар ынах уонна уонтан тахса ньиирэй төрөөтө. Быйыл тохсунньу ыйтан сүөһү көрөр хаһаайыстыба салайааччытынан киинэ режиссера республикаҕа хомуур хапсаҕай Сахарияны курдук хапсаҕай күрэҕэ уонна да атын бырайыактары тэрийэр Константин Барашков Толлуман аанынан дойдутугар үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьар. 10 сыл киинэҕэ үлэлээтим, 10 сыл спорт эйгэтигэр үлэлээтим. Бу ата проектор этилэр. Тоҕо киинэ уонна спорт диэн разовый проекта буола холобур. Онтон бу тыа хаһаайыстыбата мин оны проект курдук көрөн киирдим. Ол ата бу тыа хаһаайыстыбатын бу 10 сыл иһигэр эмиэ көрөммүн, бу мин тыа хаһаайыстыбатын хайынарыахтаахпын. Тойдахна илин бу коронавирус көрдөрдө, холобур киргиз кэмигэр бу шоу-бизнесте спорт бата тохтоон хаалла. Онтон буолла тыа хаһаайыстыбата тохтуур кыаҕа суох. Тойдахна барбытын бара тура, дьон бата аһыыр, дьон бата таннар, үүт наада, эт наада. Ол иһин билигин бу 10 сыл иһигэр бэйэм былаанналаммын бу тыа хаһаайыстыбатын проегын үчүгэй рентабельный гына сайыннарыахтаахпын диэн киирдим. Саҥалыы былааннанан, тэтимнээхтик салайыллан үлэлээн эрэр хаһаайыстыбаҕа кыһамньылаах үлэһиттэр наадалар. Быйыл кулун тутар ыйтан эбии икки саҥа үлэһит эбилиннэ. Таатта улууһун Ытык Күөл нэһилиэгиттэн төрүттээх Дора Кладкина 24 саастаах эдэр ыанньыксыт буолар. Ньирэйдэр көрөбүн, уйар астыбын, бу ньирэйдэр уйаларын Постоянно аһатабын, уу иһэрдэбин, сосканан иһэтэбин. Главное, потому хара надо, наҕа шүйдік ыр буллахана ынах эм үшүйдік ыатар дииллэр. Главное, ынахха шүй саһынаах буолуох наада. Оҕо дахтан ынах ыаччым. Тоҕус сааспытын уже саҕалаан ыырдым. Ынахтары инһөблүүбүн, ньирэйдэрин особо хөблүүбүн. Бэйэм бу хотоклук маарым. Короче, дизайнерынан үөрэнэх олонно типа хаччы мунньа таарыйа дояркалыы кэллим хаччы муһаммараммын үөрэнэ барыахтаахпын. Айха стилери баҕарабын. Баҕа санаан хайаан тобо диэн эрэнэбин. Бэйэм эмиэ эрэллээхпин. Ити холобура эдэр ыччаты тыа сиригэр үлэҕэ үлэҕэ ыҥырарга угуйарга Эн санааҕар туох тиийбэтий уонна хайдах былааннаран манна эдэр ыччаты үлэлэтиэххэ сөбүй тыа сиригэр? Отон ханнык да былаас кэллин, ханнык да политика кэллин, ханнык да бириэмэ кэллин, урут да быйыл да эмиэ сүөһү баа буоллаҕына саха норуота тыыннаах хаалыа уонна сүөһү баа буоллаҕына тыа хаһаайыстыба тыа сирэ баар буолуо, саха саха баар буолуо. Тоойох эбии бэйэбит дьарыктаах буолуохпут, онон оттон баҕарыам этэ куоракка таах ускут эскиэр суох ыйдьах кэриэтэ бу кэлэн тыа сиригэр кэлэн дойдубутун сайыннаран сүөһү иитэн сибиинньэ кууруса хаас иитэн оҕуруотаан ыһан бу киһи элбэх хаччы оҥоруон сөп диэн уустан туох курдук бу дьон билин эдэр иччэ наоборот куота сатыыр бу деревня дьоно наоборот хотоҥ киирбэт буола сатыыр онтон мин буолан наоборот бу көрөбүн бизнес курдук көрөн киирдим холобур именно бу тыа хаһаайыстыбатын бизнес курдук көрөн бу именно тэрээһин өттүн кыайан бу продукт оҥорон рентабельныйга тахсыахтаах диэн бэйэм көрөбүн холобур а так конечно бу государствоттан көмө баара хайаан да үчүгэй Минсельхоз күүскэ үлэлиир ону ону кытта программалар бааллар үөрэтэ сылдьабыт ону туһаныахпыт уонна үлэлиэхпит диэн эрэллээхпин. Сүөһү көрүүтэ, хотону тутан олоруу сырата олус элбэх. Ол эрэн өбүгэ саҕаттан кэлбит үтүө үгэспитинэн, сыһыы аайы сыспай сиэллээҕи хонуу муҥунан хороҕой муостааҕы хотуулаахтык холбооттоон, аныгы үйэ сиэригэр сөп түбэһиннэрэн, өссө сайдан иһиэхтээхпит диэн эрэл турах санаанан салайтаран, Константин Захарович тыа сирэ инникитин түстэһэр, сыралаах үлэтигэр үрдүк кыайыылары баҕарабыт. Дая Барашкова, Саҥа күн, Чурапчы. Үмүт саҥа күнүнэн, саҥа күнү кытта бииргэ буолуҥ, саха телевидениен кытта өрүү, тон ханна даҕаны халбаҥнаабакка, быыс эрэ булларгыт өрүү буола сатаан. Оннугуттан билигин кэлиҥҥи кэмҥэ интернет маҕаһыыннар үксээтилэр, маныаха дьэ хас биирдии атлаһар киһи туох бырааптаах бу туһунан биһиги салгыы юрист сүбэтигэр билсиэхпит. Сырданнан. Биһиги бүгүн дьэ интернет маҕаһыыннарбытыгар дьэ хайдах атыылаһабытый, хайдах дьаһаннахпытына бу биһиги бэйэбит сөптөөхтүк дьаһанан удовлетворенный научалыы эттэххэ хааларбытын кэпсэтиэхпит. Ол курдук ата хас биирдии киһи маҕаһыыннартан араас элбэх табаары атыылаһар. Билигин куйаар ситимэ наһаа улаатан билигин атыы-эргиэн барыта эмиэ интернет нөҥүө үксэ барар буолла диэммит биһиги этэбит. Ол курдук дьэ туох бырааптаах, туох эбээһинэстээх эбиппитий бу интернет маҕаһыын нөҥүө атыылаһар буоллахпытына. Интернет маҕаһыын маҕаһыынтан атыылаһааһын бу дистанционнай эргиэн быһыытынан биллэр. Онно быраабыла баар, правила дистанционной торговли диэн. Уонна биллэн турар биһиги, биһигини араҥаччылыыр эмиэ федеральнай закоммут бу потребитель туһунан көмүскүүр сокуоммут эмиэ итини хайыыр, контроллуур. Ол курдук буоллаҕына биһиги билигин дьэ бу атыыластыбыт. Атыылаһан баран дьэ хайдах эрэ размера дуу, туга дуу дьэ сөбүлээбэтибит. Телефоммут өҥүн даҕа сөбүлээбэтибит, хайаабатыбыт даҕаны. Оны дьэ хас күнүнэн төнүннэриэхпитин сөбүй? Хэттэ күнүнэн төнүннэриэххэ сөп. Онтон буоллаҕына бу посылканы тутарбытыгар холобур курьерынан кэлэр буоллаҕына бу посылкабыт ол курьер эһиэхэ бэһээт илии баттатыахтаах. Бу табаар хайдах төннөрүллэр бэрээдэктээҕин иһин оннук баттамматах буоллаҕына эһиги үс ый иһинэн бу табаары төнүннэрэр кыахтааххыт. Биллэн турар атын маҕаһыыннарга холобура илэ атыылаһар буоллаххытына эһиэхэ этиэхтэрин сөп. Табаардар бааллар, холобура технически сложные товары диэн, холобура телефон, телевизор, компьютер игин холобура хөп түбэспэтэ өҥүн түүтүн хөбүлээбэтибит диэҥит төннөрөр быраапкыт суох курдук. Онтон интернет ситимигэр эһиги оннук быраапкыт толору баар. Ол аата бу төннөрүллүбэт табаар интернет нөҥүө атыыламмыт буоллаҕына төннөрүллүөн сөп. Ол хэттэ күнүнэн или эбэтэр холобура бу атыылааччы эһигини сэрэппэтэх буоллаҕына илии баттаан бу төннөрөр туһунан бэрээдэги билсиһиннэрбэтэх буоллаҕына үс ыйынан эһиги эмиэ ол табаары төнүннэриэххитин сөп. Сөп, Тихон. Тон бу холобура интернет маҕаһыын арыйар дьоҥҥо эмиэ туох ирдэбил баарый? Холобура иһин бир кинилэр докумуонунан бу хайдах эрэ бигэргэниэхтээх туу эбэтэр хайдах туу? То дистанционнай эргиэнинэн дьарыктанааччы биллэн турар индивидуальный предприниматель дуу тэрилтэ дуу тэрийиэхтээх, регистрациялаах буолуохтаах. Холобура, эһиги атын чааһынай дьонтон атыылаһар буоллаххытына, ол интернет торговля буолбат. Холобура, Авито площадкаларыгар или объявление игин диэн площадкаларыгар холобура атыылаһар буоллаххытына, ол интернет атыы буолбат. Ол иһин онон эһиги хокуоннан холобура оннук мэктиэҕит суох буолар. Биллэн турар, уонна Бу атыылыан баҕарааччы, интернетинэн атыылыан баҕарааччы эбэһээт бу свидетельствэтин, бэрээдэгин барытын сайтыгар суруйан олоруохтаах. Уонна биллэн турар электроннай чек диэн баар билигин. Ол электроннай чегин эмиэ интернет нөҥүө бу атыылаһааччыга эмиэ ыытыахтаах хайаан даҕаны. Уонна то сокуону тутуһара ирдэнэр. Холобура араас буолар, дьон эмиэ араас буолар, кимиэхэ эрэ сөп түбэспэт, кимиэхэ эрэ сөп түбэһэр. Ол иһин кини бу атыылаһааччы туһунан сокуону тутуһан бу дьону наһаа наһаа били переживайдаппат иин курдук дьаһанан добросовестно үлэлиэхтээх. Оччоҕуна кини аата да аатырар уонна үбэ-харчыта да элбиир буоллаҕа дии. Салгыы ото бу дистанционнай уопсайынан наһаа элбэх сайттар баар буоллулар. Холобура, күн биир-икки күн үлэлииллэр уонна өссө миэхэ обращайся гынааччылар холобура ким эрэ тугу эрэ хакаастыыр уонна почтаттан ылбат. Уонна дьэ хуукка хайыбылыанньа бэлэмнээтибит, дьэ баран ылбатаххына неустойка төлүөҕүҥ игин диэн наһаа элбэх сообщениялар кэлэллэр. Бу дьону куттуур. Ол гынан баран биир өйдүөҕэ баҕарыллар, холобура интернет ситимигэр атыыламмыт табаары тута иликкитинэ, эһиги хайдах баҕарар аккаастаныаххытын сөп. Эһигини ким даҕаны модьуйар, ким даҕаны ол куттуур, баттыыр бырааба суох. Ол иһин ото бэйэҕит быраапкытын тускутугар туһаныҥ уонна то интернет сайтары эмиэ сирийэн көрүҥ, отзывтары ааҕыҥ, то уонна бу табааргытын игин төнүннэрэргитигэр эһиги бырааптааххытын эмиэ өйдүүргүтүгэр баҕарабын. Тихон, иһитиннэриҥ иһин эйиэхэ махтанабыт. Ити курдук биһиэхэ бу юрист Тихон Дормидонтов хас сэрэдэх сылдьа эһиги мунаахсыйар ыйытыларгытыгар. хоруйдуур. Онтон Саха сирэ 20 сыл 21 үйэҕэ диэн рубрикабытын салгыы ыытабыт. Күн ахсын республика сайдыытын кэрэһэллиир, интэриэһинэй чахчылары сырдатабыт. Бу нэдиэлэҕэ спорт эйгэтин биһиги сүрүннээн сырдатабыт. Бүгүн саха спортсменнарын чыпчаала ситиһиилэрин кэпсиэхпит. Бүтэһик 20 сылга саха спортсменнара бүтүн Россиятааҕы уонна норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэргэ кыттан, уопсайа тыһыынчаттан тахса кыайыыны аҕалан Саха сирин аатыртылар. Пьедесталга тахсыы 20 сыл иһигэр тоҕус төгүл улаатта. 2000 сыллаахха саха спортсменнара 11 мэтээллээх буоллахтарына, 2019 сыллаахха 97 наҕарааданы туппуттара. Үгүс саха спортсмена Россия спортивнай элитатыгар киирэн, дойду чиэһин аан дойду таһымыгар көмүскүүр. 20 сыл анараа өттүгэр Саха сириттэн барыта 11 спортсмен Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэр эбит буоллаҕына, ааспыт сылга 215 кандидат баара. Планета саамай улахан күрэҕэр Олимпийскай оонньууларга 15 Саха сирин спортсмена кыттыбытыттан түөрдэ кыайыы өрөгөйүн билбитэ. Саха сирэ хас биирдии олохтооҕо марафоҥҥа Россия биэс төгүллээх чемпиона Сардана Трофимованан, боксаҕа үс төгүллээх чемпион Василий Егоровынан, көҥүл тустууга Азия чемпиона уонна аан дойду кубогын боруонса призера Айаал Лазаревынан, дзюдоҕа дойду чемпиона Ньургуяна Никифорованан киэҥ туттар. Ити курдук Саха сирин спортсменнара чыпчаалы дабайан өссө элбэх ситиһиилэригэр баҕарабыт. Оннук. Оттон биһиэхэ аҕыс 94 279 сүүрбэккэ 62 диэн WhatsApp нөмергэ эһиги кэлэллэр ол курдук Ньурба улууһун Күндээдэ нэһилиэгэр олорор күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин Альбина Прокопьевна Спиридонованы Айыы иһигэр үктэммит үбүлүөйдээх күҥүнэн 60 сааскынан ититик-истинник эҕэрдэлиибит. Аҕабытынаан Борис Петрович Спиридоновтын алаһа уот тэринэн 39 сыл бииргэ олорон аҕыс оҕону төрөтөн, иитэн, сүһүөхтэригэр тураран билинээҥҥэ дылы күүс-көмө буоларгытыгар махтал маанытынан ыыбыт, күүскэ-күүскэ ыһыллыбыт эҕэрдэни кытары оҕолоргут, сиэннэргит бүгүн сырдаһыха эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Дьэтин уус буотама питомнигар наһаа үчүгэй бу бизоннар ньирэйдэммиттэр диэн сонун кэлбит эбит сөп. 38 бизон бар, олортон 14 сааһын типпит тыһы бизон буолар эбит. Исписэлиистэр салгыы өссө бии ньирэй төрүүрүн күүтэллэр диэн наһаа үчүгэй сонун кэлбит. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн саҥа чааска үөрэ көтүктэнэбит. Саҥа үүммүт күҥҥэ чиҥ туруктаах, сиргэ бигэ тирэхтээх буолуохха, саҥа күнү үөрэ-көтө көрсүөххэ. Үтүө хассарынан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги хассардааҥа саҥа күн биэриини көрөҕүт, онуттан биһиги биэрибитин салгыыбыт. Ол курдук Бүгүн оттон санатабыт муус устар хүрбэ биир күнэ сэргэх сирэдэ, онон бу күн устата туох баар эһиги туруорумут сыалгыт барыта туоллун диэн эһиэхэ тон баҕа санаабытын тиэрдэбит. Ону көрөөччүбүтэ санатабыт бүгүн олохтоох бэйэн халайыныы күнэ биһиги дойдубутугар итиэннэ биһиги дойдубутугар кылаабынай бухгалтердар идэлээх күннэрэ бэлиэтинэр онон бу эйгэҕэ үлэлиир дьоммутун эһэргэбитин эҕэрдэлиибит. Онтон аан дойдуга секретарь күнэ уонна айар инновационнай үлэ күнэ бэлиэтэнэр эбит. Онтон дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый? Тугунан сиһилиибисиэх. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 11-16 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, 1 градус тымныы. Илин эҥэр хэттэ 15 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, 1 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга Түөрт аҕыс кыраадыс тымныы, күнүһүн нуул, биир кыраадыс тымныы. Бүлүү хүннүнэн сарсыарда өттүгэр 10, 18 кыраадыс тымныы, күнүһүн 3, 4 кыраадыс тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда өттүгэр 13, 14 кыраадыс тымныы, күнүһүн 3, 6 кыраадыс тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда өттүгэр 5, 14 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1 кыраадыс сылаас, 3 кыраадыс тымныы. Халаман дигир улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 5 кыраадыс сылаас, 4 кыраадыс тымныы, күнүһүн 9 градус сылаас. Дьааҥы улуустарыгар сырдытыгар хэттэ 14 градус тымныы, күнүһүн 4 аҕыс градус тымныы, итиэннэ хотугулуу-арҕаа улуустарга сырдытыгар 12 сүрбэ градус тымныы, күнүһүн 11-16 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар билиҥҥи тургуна салгын температурата 12 градус тымныы, салгын баттаһына 754 миллиметргэ тэнэстэ. Күнүс аты куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 2 градуска тиийэ ылыйыаҕа. Олус үчүгэй, кыдьыктаҕына күнүс күн чаҕылыччы тыган, киһи сүргэтин көтөҕөн, наһаа сып-сылаас күн буолара күүтүллэр. Оннук оттон дьаа хас биирдии билигин хаҥа холбоспут көрөөччүбүт туох онуннаахытый диэн интэриэһиргээн олорор буолуохтаах тылы информационный улуспаа биэрэбит. Эһиги сахалыы соннору көрөҕүт студия Алексей Семенов үлэлиибин дорооболоруҥ. Коронавирус тарҕаныыта элбээбитинэн Саха сиригэр хааччахтыыр миэрэлэр күүһүрдүлэр. Ол курдук республика Ил Дарханын ыйааҕынан эрдэ ылыллыбыт миэрэлэри төптөрү сөргүттүлэр. Роспотребнадзор салалтата бэлиэтээбитинэн ыалдьыбыт дьон сааһа уон аҕыстарыттан 29-тарыгар диэри саастаахтар. Ону сэргэ 65 саастарыттан аҕам дьон, аҕам дьон үгүстүк коронавируска сутуллубут. Ыйаахха олоҕуран бэҕэһээ Дьокуускай куорат дьаһалтата общественнай сирдэргэ рейд тэрийдэ. 12 протокол административный протокол толорулуна по статье 3.8 КОАП Республика Саха-Якутия. Уонна ол материал административно делалар туохха мировой хукка көрүүтүгэр бардылар. Онтон штрафной санкцияларына этэр буоллахха бу статья тугунан гражданнарга биир тыһыынчаттан түөрт тыһыынчалы административный штраф мерата көрүллэр, онтон доһун астаах рейдергэ 15 тыһыынчаттан 4 тыһыынчалы, юридическай рейдерге 200 тыһыынчаттан 300 тыһыынчалы административный штраф көрүллэр. Социальнай өҥөнү туһанарга аналлаах карта билигин Саха сиригэр үлэлии турар сыһыарыыларга уонна сервистэргэ холбонуоҕа. Онуоха адрестаах социальнай көмө автоматизированнай тиһик базаларын холбуур үлэ ыытылынна диэн этиллэр. Ону тэҥэ муус устар ыйга биир кэлим цифровой сервиһи таһаарыы уонна хааччыы иһин эппиэтинэстээх кредитнэй тэрилтэни талыы куонкуруһа түмүктэниэҕэ. Социальнай карта табаары уонна өҥөнү төлөөһүҥҥэ чэпчэтиини ыларга эрэ туһаныллар буолбакка, туһанааччы идентификациялыыр эбэтэр атын социальнай көмөнү ылар быраабы биэриэҕэ. Саха сиригэр гражданнар сорох категорияларыгар социальнай төлөбүрдэри ааҕыы 2006 сылтан оҥоһуллар, туспа сервистэртэн Дьокуускайга транспорт сыһыарыта үлэлиир, Онуоха өҥө уонна чэпчэтии кээмэйэ баантан көрөн араастаһар. Биир кэлим социальнай картаны үлэҕэ киллэрии бу араастаһыыны суох оҥорууга уонна республика олохтоохтору өҥөнү оҥорууга биир кэлим тэҥ сыһыаны олохтуоҕа. Саха сирин тимир суоллара компанията иһитиннэрэринэн 2021 сыл атырдьах ыйыттан Саха сириттэн Владивостокка диэри поезд сырыыта саҕаланыа. Айан уһуна икки аҥаар сууккаҕа тэҥнэһиэҕэ, купелаах вагоҥҥа айан сыаната быһа холоон 7000 солкуобайтан саҕаланыахтаах плацкарка түөрт аҥаар тыһыынча солкуобайы төлүөхтэрэ. Маны таһынан Саха сирин тимир суоллара Тыындаҕа диэри рейс былаанныыллар, бэс ыйтан олоххо киириэн сөп. Санкт-Петербург куоракка «Потанцуй со мной» диэн сахалыы киинэ нууччалыы субтитрдаах көстүөҕэ. Хартыына муус устар 24 күнүгэр Великан парк диэн киинэ киинигэр олохтоох бириэмэнэн киэһэ чааска көрдөрүөхтэрэ. Киинэҕэ Ньургун уонна Сайсары диэн эдэр сүрэхтэр тапталлара көстөр. Ол курдук Ньургун оҕо эрдэҕиттэн кыыһы таптыыр эрээри, эппиэтинэстээх түгэҥҥэ тапталга билинии, билинии этиллиэхтээх тыллары сатаан эппэккэ өр сыллар ааспыттарын кэннэ Сайсары ким даҕаны күүппэккэ, кими даҕаны күүппэккэ сырыттаҕына Ньургун аттыгар баар буолан хаалар. Киинэҕэ билиэти Кинопоиск сайтыгар уонна афишаҕа ылыахха сөп. Сонуммут итинник кэлэр эфиргэ көрсөххө диэри. Олус үчүгэй дьэ сонун бөҕөтө иһиттибит. Күн устата саха телевидениетыгар эмиэ саҥаттан саҥа сибиэһи сонуннары көрөргүтүн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон дьэ күннээҕибитин былаанныырга биһиэхэ биллэн турар улуустарбыт сүбэлииллэр маныхаттан хас биирдии үүнэр күҥҥэ киһи туох эрэ саҥа сорук, сыал туруорунар маныхаттан дьэ ону ситиһэргэ хайаан да кыһаллар маныха улуустар сүбэлэрин истиҥ. Хой бэлиэлээхтэр дьылабыай кэпсэтиини атын күҥҥэ көһөр, үөрэнэр дьон үөрэххитигэр кыһаллын, үлэһиттэргэ бу күн командировка уонна айан күүтэр. Оҕус бэлиэлээхтэр өр кэмҥэ күүппүт кыайыгын хотуугун ситиһиэххин сөп, урут саҕалаабыт үлэҕин түмүктүүргэ табыгастаах күн, күн устата үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Игирэлэр, кыраттан кыыһырыма сотору кэминэн тус олоххор уларыйыы күүтэр, чугас киһигин кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол, саҥаны саҕалыыртан туттунарыҥ ордук. Араак бэлиэлээхтэр билбэт дьоҥҥун кытта алтыһаргар элэккэй буол, дьиэ кэргэҥҥин иһигэр тахсар иирсээни киэҥ эйгэҕэ дьон дьүүлүгэр таһаарыма, уопсастыбаннай сиргэ сокуону кытаанахтык тутус. Хахай бэлиэлээхтэр тулуурдаах буола кыыһырбыккын дьиэ кэргэҥҥинэн таһаарыма, инникигин үчүгэйдик былааннаа, урукку уопуккар тирэҕирэн иннин хоту баран ис. Кыыс бэлиэлээхтэр күүстээх спортан сэрэн бу күн ылсыбыт үлэҥ хайаан да табыллар. Күн икки саҥарыгар интэриэһинэй кэпсэтии баар буолуон сөп. Урукку доҕотторгун кытта сибээскин быһыма. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Күҥҥүн төһө кыалларынан сынньалаҥнык атаар, саҥаны түргэнник киилэ хабан ылаҕын, онон саҥа үөрэҕи ыларга туоххун да харыстаама. Киэһэтин көр-нар саҕаланыа. Скорпион бэлиэлээхтэр олус үчүгэй күн. Харчы тардар дьоҕуруҥ сайыннарыаҥ, дьыалаҕар-куолугар бэрээдэктэниэҥ. Бэлэх-туһах биэрэр дьонтон сэрэхтээх буол. Охчут бэлиэлээхтэр туора дьон олоҕор орооһума, үлэҥ да дьиэтээҕи да кыһалҕаларгын быһаара сатаан сэниэҥ бараныыһы. Дьиэҕин хомуй, оччоҕо санаан да сааһыланыа. Чубуку бэлиэлээхтэр бу күн соччото суохтук саҕаланыа эрээри бэйэҥ интэриэскин былааннаабыккын барытын ситиһиэҥ. Ис туругун мөлтүөн сөп, сэрэнэн-сэрбэнэн сырыт. Уокка холбонор малтан бу күн сэрэхтээх буол. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр бэйэҥ эрэ уопуккар эрэн, санааҕын сатаан, таба сааһылаан, этэ үөрэн, дьон этэрин истимэ. Маннык быһыы-майгы элбэҕи ситиһэргэр, саҥа арыйыылары ылсаргар көмө буолуо. Балыктар, дьон сүбэтин хоту сылдьыма, олоххор саҥа сүүрээни киллэрэр кэм кэлбит. Бу күн оҕоҕун кытта ситимнээх айар-тутар кыһалҕа күөрэс гыныа. Сынньалаҥҥа, көргө-нарга уустук хамсаныылары оҥоро сатаама. Үмүт үтүө сырданан, гороскобунан сирдэтэн, эһиги күҥҥүт ордук ситиһиилээх буолун диэн эрэх тура ханаалаах бүгүҥҥү биэриибитин салгыы ыытабыт. Сахабыт сирэ баай, хара тыатыгар эмтээх от-мас үүнэн, бу билиҥҥи хамсык да турар кэмигэр уопсай доруобуйаны да тупсарар туттуллар. Ол элбэҕин үгүс дьон билэр буолуохтааххыт. Маннык оттон дьэ биллэн турар ордук бу курдук эмтээх оту маһы биллэн турар хааскыттан халаан хомуйан бараллар, таһайыҥыттан аҕалаан. Маныаха дьэ бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун Нуораҕана нэһилиэгин олохтооҕо Галина Романова сылы эргиччи оҕолоруун, сиэннэрин барыанньалаан даҕаны, утах даҕаны оҥорон бу курдук эмтээх отунан-маһынан күндүлүүр. Салгыы устууну көрүөххэ. 2017 сыллаахтан Галина Романова дьүөгэтинээн Валентина Свешниковалыын баай хара тыабытыгар үүнэр араас эмтээх оттору-мастары элбэх материаллартан, пособиелартан, интернет ситимиттэн хас биирдии от суолтатын үөрэтэн, туохха туттулларын, туһалааҕын билэн сыл ахсын хомуйаллар. Аан маҥнай от-мас тыллыыта тиит мас мутукчатын хомуйан, кыһыннары утах оҥостон иһэллэр эбит. Бу бэс ыйыттан хаҕалаан атырдьах ыйыгар дылы ыс витамин мунньуллар бу. Ол иһин буолан наһаа үчүгэй бу витамин, витаминнаах наһаа үчүгэй утах оҥоруохха сөп бу мантан. Ону тэҥэ буолан сыыҥкаҕа иһиэххэ сөп эбит. Төбө, сүрэх, быар, бүөр ыарыыларыгар ревматизмҥа эмиэ иһиэххэ сөп. Хас тэлгэһэ аайы үүнэр чыычаах отун хомуйан, хатаран, араас ыарыыга эмиэ тутталлар эбит. Мин бу холору чыычаах отун сөбүлүүбүн. Бу чыычаах ото буоллаҕына биһи тэлгэһэбитигэр үүнэр, олох чугас. Киһи тэпсэ сылдьар бу оту. Ол гынан баран дьэ бу наһаа туһалаах от. Бу от буолан сөтөлгө үчүгэй, бронхиттаах дьоҥҥо үчүгэй, бронхиальнай астмалаах дьоҥҥо үчүгэй уонна диабеттаахтарга. Ону таһынан хаамай сүрүннээн мин бу сөбүлүүр отум туох үөс, бүөр уонна ити хабахха баар кумаҕа уонна тааһы түһэрэр. Бу наһаа үчүгэй от. Кылгас сайыммыт быыһыгар айылҕа ыйынан биирдиилээн оту-маһы тылыннарар, ону эмиэ бириэмэтин табан хомуйар оруннаах эбит. Холобура, иммунитет бөҕөргүүтүгэр тиит мас мутукчатын туорааҕын хомуйан утах оҥорон иһэллэр эбит. Бу тиит мутукча тугун туорааҕын хомуйбутум. Бу олус туһалаах дии саныыбын иммунитеты үрдэтиигэ. Маны була эмиэ көөнньөрөн баран иһэбит. Маны тоҥорон кэбиһэҕин, морозилкаҕа тоҥорон кэбиһэҕин уонна ылаҥҥын кыра-кыралаан көөнньөрөҥҥүн иһэҕин. Хомуйбут отторун Галина Семеновна таас бааҥкаларга хаппаҕар быыстаан баран харайар. Сорох оттору тоҥорон харайыахха эмиэ сөп эбит. Тонноҕуна биир да эмтээх иҥэмтиэтин сүтэрбэт. Хайаҕастаахтар бу бааҥкалар барыта. Хайаҕастаах, кини тыыныахтаах син биир бааҥкаларга харайабын уонна бу маннык кумааҕылар кумааҕы иһиккэ харайыахха сөп. Онтон атын хаппахтаах иҥин иһиккэ иҥин харайдаххына иҥин билиги хайатар да кини салгынынан тыынын наада. Дөлүһүөн сэбирдэҕин уонна сибэккитин хатаран тымныйыыга туттуллар. Суора тутун куртах ис ыарыытыгар. Хатын ытарҕатын, кучу оту, клеверы, онтон да атын эмтээх оттору үргээн, хас биирдии от суолтатын үөрэтэн, сөптөөх миэрэни тутуһан туттуллара ордук. Саҥа күҥҥэ анаан Мэҥэ Хаҥаластан Гульнара Аммосова. Олус үчүгэй итинник эмтээх оттон мастан саха киһитэ хайаан даҕаны өрүү кини туох эрэ маннык интэриэһинэйи булан туттар уонна доруобуйатыгар туһанар. Оннук оттон быйыл чэбдигирдии таһыла, онуттан биллэн турар бу маннык хамсык кэмҥэ бэйэбит төрөөбүт дойдубут буора ото маһа чугурду биһиэхэ олус туһалаах буолар. Онтон Бүлүү улууһун Халбаакы нэһилиэгэр култуура киинин иһинэн Түмэн диэн вокальнай-инструментальнай ансамбл тэриллэн үлэтин хаҕалаата. Ол курдук араас идэлээх дьон мустан, кылгас кэм иһигэр бэлэмнэнэн, репертуардарын таҥан, хааччахтыыр миэрэлэри күүһүрүөхтэрин иннинэ олохтоохторго Бэртээхэй айар киһини бэлэхтээтилэр. Ол туһунан Алексей Васильев кэпсиэҕэ дьэ хайдах курдук кинилэр тэринэн бу ханааларын күүстэринэн ВИА тэриммиттэрин көрүөххэ. Түмэн диэн бөлөх тэриллэн үлэлээн эрэр. Үлэлээппит ааспыт сыл бүтэһик ыйыттан буллаат улаата. Тэриллэммит үлэлээппит. Урут Халбаакы нэһилиэгэр Мастаах куһа киинин эрдэҕинэ бөлөхтөөх этибит. Биһиги оҕоһортахпытына ол ону хөргүтэн ити үлэлээн эрэллэр уолаттар. Михаил Перетертов диэн биллэр оттон музыкант кэлэн биһиэхэ үлэлээн хамсаан эрэр. Кулууппутугар дириэктэринэн София Спиридоновна Калачикова, София Вилюйская эмиэ үлэлии сылдьар. Оннуттан биир эмиэ биллэр кыыс, ырыаһыт эдэр кыыс Русалида Донская кэлэн эмиэ үлэлээн хамсаан сылдьаллар. Инньэ гынан оттон ол урукку үлэлээбит бөлөх чилиэннэрэ Сутуканов Юрий, Владимир Сутуканов ол урукку састааптан бааллар. Оннуттан эдэр уолаттар Владислав Павлов клавишнайга, ону ударныйга Николай Микчигирев оонньуу дьаллар. Онтон бу аҕай хонуктаата Түмэн диэн ааттаныаха диэн ааттаммыппыт. Онтон тыыннаах музыканы сүргүтүөхпүтүн баҕарбыппыт үрдээх ыраатта. Инньэ гынаммыттан биһиги биир дойдулаахпыт убайбыт Геннадий Семенов Урааҥхай гена бу биһиэхэ сүбэлээн-амалаан итинник аппаратураны ылын, маннык аппаратура сөп түбэһиэ этэ диэн тон үс хас сыл буолла биһиэхэ ылларбыта. Онтон ити быйыл Михаил Перетертов эмиэ кини кэпсэтэн аҕалан бу биһиэхэ Халбаакыга үлэлэтэ хамсата сылдьар. Оттон бу ырыа эйгэтэ диэн киһи оттон киһини ырааһырдар, сүрдээх кэрэ эйгэ буолла. Онтон биһи нэһилиэкпитигэр ити кэрэ эйгэни тарҕатабыт, ыллыырбытын сөбүлүүбүт бары даҕаны. Кыргыттар, эдэр кыргыттар ыллыы дьаллар, эдэр уолаттар бааллар. Онтон саҥа тутуллубут дыбарыаска бу күнү болдьоһоммут кэнсиэртиирдии былааннаммыт. Ити курдук дьэ Халбаакыга олус үчүгэй ВИА тэриллэн, үлэлэрин-хамнастарын дьэ курдук үллэһиннилэр. Онтон саха сатаабата суох диэн кэрчикпит бу саҥа күн кэнниттэн хайаан даҕаны тахсыаҕа. Софья Дума бүгүн эмиэ биир талааннаах киһини сырдатаары бэлэм турар. Үтүө хассарынан, Софья. Софья үтүө хассарынан. Үтүө күннэн Айталина, үтүө күннэн Михаил, драаваларын күндү көрөөччүлэр. Бу хасыарда биһиги дьэ биһиги уран тарбахтаахтарбыт хатайдааһын курдук ньыманы туһананнар маннык сааскы, кыһыҥҥы атах таҥаһарын оҥорбуттарын уонна бу бэргэһэлэр араастарын туһунан кэпсэтиэхпит. Аҕыйах мүнүүтэннэн аһаҕас эфиргэ тахсыахпыт. Онон күндү көрөөччүлэр күөх экраҥҥытыттан тэйэн хаалымаҥ. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Айталина Михаил. Соня иһитиннэриҥ иһин махтанабыт дьэ курдук хатайдааһын ньыматынан биһиги уран тарбахтаах маастардарбыт тугу оҥороллорун ити курдук дьэ уонна ньымаларын биһиги көрөөччүбүтүн кытары үллэстиэхтэрэ. Саха сатаабата суох сыһыарыгар бүгүн 9 чаас 35 мүнүүтэттэн көрөөрү. Онтон Сунтаар улууһугар айар кут илбиһэ диэн ырыаны толорор Людмила Пустолякова айар киэһэтэ буолан ааста. Бу тэрээһиҥҥэ сахалыы тыыннаах ырыалар кэрэ эйгэни олохтоотулар. Ол курдук дьоро киһиэхэ киирбит үбү үтүө санаанан арыалланан искэҥ ыарыыттан эмтэнэр Дьулус Андреевка көмө быһыытынан анаата. Бу күҥҥэ биһиги корреспондеммыт Мария Кобельянова Тускулаана бу дьоро тэрээһиҥҥэ кытынна. Людмила Пустолякованы Дьэрэлиэ Күндээри элбэх күөх экраны көрөөччү олох көмүс күһүнэ биэрии ыытааччытын быһыытынан билэллэр. Онтон биһиги сунтаардар кинини ырыаһыт, ырыа айааччы уонна алгысчыт быһыытынан билинэбит. Кэнники сылларга Дьэрэлиэ Күндээр айар үлэтин сунтаардар эрэ буолбакка бүтүн Саха сирэ көрөн олорор. Соторутааҕыта күөх экраҥҥа Айар кут илбиһэ диэн ырыатын саҥа клибэ сүрэхтэнэн элбэх дьон биһирэбилин ылбыта. Саймон Сергеев кини айар үлэтин сэргээн, номнуо хаһыс ырыатыгар клип устар. Ол иһигэр оҕо, улахан дьон ырыалара бааллар. Людмила Пустолякова ырыаларын «Мозаика», «Солнышко» уһуйаан иитиллээччилэрэ, Өрөгөй, Көлүкэчээн ансаамбыллар сөбүлээн ыллыыллар. Чороон, ымыйаҥ индиан ырыалары истэн баран наһаа сөбүлүүр этим билэргим ыһыахха үһүллэрин. Онно мин хуруйбутум диэбитэр наһаа өһөхпүтүм. Уонна дьэ ырыалардааххын да диэн ыйыппын ыллаан киирэн барбыта. Наһаа элбэх ырыалары Бэйэтэ ити хоһооннору Наталья Михалева хоһооннорун, Александр Григорьева хоһооннорун уонна атын Алампа хоһооннорун ааҕан, поэттар хоһооннорун ааҕан бэйэтэ ырыа айа сылдьар эбит. Тоҕус клиптээх ырыа диэн дэҥҥэ баара буолуо. Биһиги далбар хотуммут бу тула күүскэ үлэлиир. Ол онно олук Сунтаар телевидениета буолар. Холобур, бастакы клип Ньургуһуннаах кырдалга этэ. Онтон быйыл Сунтаарга үтүө дьыаланы оҥорооччу сылыгар Дьол кыыма суруйбут хоһоонугар матыып айан эмиэ килиип сүрэхтээтэ. Көстүҥ даҕаны көмөнү оҥорор күн аайы сыдьаайда көмөҕө кэлэллэр. Биһиги бу чэрэлиэ күндээт элбэх ырыатын ылаатыбыт. Кини били ырыа таҥарата диэн ырыатын Сунтаарым мин дойдум ырыаларын биһиги ырыатынан көтүттүбүт. Кини ырыаларын кыра киинэ гынан көтүтэргэ Саймон Сергеев, Радомир Сергеев, Вячеслав Борисов, Ярослав Филиппов уонна Тускулаана үллэспиттэр. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ киниэхэ Саха Республикатын норуот уус-уран айымньытыгар сүҥкэн кылаатын иһин бэлиэ туттарылынна. Хаамай бэйэм сөбүлүүр дьарыгым чахчы уҕардахпыттан ырыа буолар, ылбаҕай ырыа. Ол ырыабын оттон хайдан иһэриттэн мин үөрэбин, ырыаны айабын диэн хадэр эппэппин мин хаха били оҕуска акка олордо даҕаны ыллаан киҥинэйэн ырыа аргыстанар диэн өйдөбүллээхпин. Дьоро киэһэҕэ кини ырыаларын толорооччулары кытары Айсен Хөдөрөп, Туяра Алексеева, Александра Яковлева, Кылыһах Кырыымпа түмсүүлэрэ киэргэттилэр. Манна ыалдьыттаабы бары астынан тарҕастылар, ол иһигэр 90-наах тойуктаах Мария. Үйэм уһаан кэлэн олоробут олус үөрэбин. Ото дьэ инники өттүгэр элбэҕи эрэннэрэр, элбэх өйдөөх-санаалаах чахчы бу алгыһы Һунтаар улууһугар өрө тута диэбит кыыспар туттарбыппыттан аһары үөрэбит. Күндү киһибит, күн тэҥэ киһибит, айар кутуҥ илбиһэ алгыстаах аартык арыллан, өссө да үүнэ сайда тур. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кавлян Тускулаана, Радомир Сергеев. Күн киһитэ көмүскэс диэн санаанан салайтаран кудьук Сунтаарга эмиэ олох сүрдээх туһалаах тэрээһин буолан ааспыт эбит Дьулус Андреевка бу искэн ыарыыттан эмтэнэригэр бу тэрээһиҥҥэ кыттыспыт дьоҥҥо бу сунтаардар бэйэлэрин баҕа барҕа махталларын тиэрдэллэр. Биһиэхэ 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ дьиттэргэ кэлэллэр ол курдук куоракка олорор күндү тапталлаах эдьиийбитин Александра Аргунованы бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥүнэн Эҕэрдэлиибит! Куруутун бу курдук үөрэ-көтө сылдьаргар үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны диэн эҕэрдэни кытары дьонуҥ, убайыҥ, бырааттарыҥ, кийииттэриҥ эйиэхэ итии-истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Итиэннэ манныгы ыйыппыттар, үтүө сарсыарданан ырыабытын устаммыт ханна ыытабытый диэбиттэр. Дьэрэ, ону биһиги көрдөрбүппүт. Бу аллараа көстөр утро нвк собакamail.ru диэн почта электроннай почта аадырыһыгар ыытыахтааххыт. Устаргытыгар төлөпүөҥҥүтүн сытыары тутаҕыт, туруору туппаккыт, сытыары тутан бараҥҥыт, наһаа үчүгэйдик устан бараҥҥыт биһиэхэ тирыаҕытын ыытаргытыгар көрдөһөбүт. Оннук оттон республика күнүн көрсө таптыыбын Сахам сирин диэн ырыаны оттон биһиги күөх грамота күннэтэ таһааран иһиэхпит. Онтон билигин биһиги дьэ оҕону сахалыы эйгэҕэ сыһыары туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит маныаха. Фаина Ивановна Авдеева аатынан оҕо айымньытын дыбарыаһа айылгы этнокультура киинин салайааччыта биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьытыы кэллэ Татьяна Александровна Федотова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Оттон оҕону сахалыы эйгэҕэ сыһыарытын бу айылгы киинин иһинэн эһиэхэ олус элбэх хайысхалардааххыт. Ол онтон дьэ бу ордук чорботон дьэ бу сахалыы эйгэҕэ сыһыарар хайысхаларын билиһиннэринэр. То биһиэхэ хайысхаларбыт элбэхтэр. Ол курдук биһиэхэ ырыа, үҥкүү, уруһуй эрэ буолбакка, Оттон биллэн турар фольклор баар, сахалыы уус-уран тыл баар, нууччалыы саҥарар оҕону сахалыы саҥарарга үөрэтэбит биһиги. Ас астаһан искусствота кытары баар, сахалыы остуол оонньуулара баар уонна оттон оҕолор бу саамай сөбүлүүллэрэ диэн туойунан оҥоһуктары оҥоробут биһиги грантовай проегынан үлэлиибит. Гончарный круг надежды эрэл эргиирэ диэн ааттаах. Ол онон биһиги билигин үлэлии сылдьабыт, олус ситиһиилээхтик, айымньылаахтык. Билигин барыта офлайн оҕолор кэлэн дьарыктаналлар дии. Аҥаардаан, аҥаардаан кэлэллэр. Группа аҥаара кэлэр, онтон группа аҥаара офлайн, онтон аныгыскы сырыга мен аҥаардара кэлэллэр. Төһө оҕо дьарыктанарый? Төһө интэриэстээх эбитий уонна? Ото уопсайа биһиэхэ аҕыс тыһыынчаттан тахса оҕо үөрэнэр биһи кииммитигэр, биһиэрэ кииммитигэр оҕолор интэриэстээхтэр. Патриотизм тыыныгар биһиги иитэбит оҕолору. Төрөппүттэр буоллаҕына оттон оҕолору үксүн саха тыл сахалыы саҥарбат, нууччалыы саҥарар оҕолорун били сахалыы үөрэтэ сатыыллар өйдөнөн кэлэннэр холобура оннук эмиэ төрөппүттэр эмиэ аҕалаллар оҕолорун. Ото холобура нууччалыы саҥарар дьон оҕону сахалыы үөрэтэргэ төһө элбэх кэм барарый? Оттон биллэн турар ыарахан төрөппүттэн бэйэтиттэн эмиэ тутулуктаах буоллаҕа дии. Төрөппүт эмиэ оҕотун өйүөхтээх. көмөлөһүөхтээх буоллаа дии. Ону төрөппүт көмөтө суох эмиэ биһи үлэбит эмиэ биллэн турар эмиэ ыарахаттардаах буолан. Чаңсан онтон бу биһи билэрбитинэн дьэ бу эһиги бу айылгы кииҥи бу оҕо дыбарыаһа айымтын дыбарыаһа дии өрөспүүбүлүкэ күнүн көрсө онлайн күрэх ыытар. Онлайн күрэх ыытар. Биһиги кииммит республиканскай бырааһынньыктарга араас тэрээһиннэри ыытабыт. Ол курдук бу холобура бу ааспыт тугу тэрээһин кэпсиэм Олунньу ыйга төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүгэр анаммыт биһиги онлайн Мария Попова диэн педагогтаахпыт, үчүгэй баҕайы саха тылын үөрэтэр. Кини онлайн викторина бэлэмнээбитэ. Онно бүтүн республикаттан төрдөнтөн тахса тыһынча киһи кыттыбыта. Билигин сайтка көрүөхпүт. Онтон була билигин сайтка киирэн көрүөххэйиҥ. Биһиги сүүрбэ сэттис чыһылаҕа республикабыт күнүн бэлиэтиибитти. Ол онно анаан биһиги бу онлайн тест бэлэмнээтибит. Эмиэ Мария Попова биһи педагог бэлэмнээтэ. Наһаа интэриэһинэй ыйытыылардаах. Бастаан бу оҕо киирэн бэйэтин араспаанньатын аатын суруйар, оскуолатын суруйар уонна киирэн 20 ыйытыыга эппиэттиир. Дьэ манныттан бу хайаан да толоруохтаахтар огулу кыттааччы араспаанньата аата диэн бу манныттан бу Иванов Иван диэн хоруйда, оскуолатын хоруйда, манна 17 нүмердээх оскуола диэбит үһү чонньоон диэн, уонна кылааһын кини онус диэбит үһү. Уонуттан салгыы дьэ манна барда даҕаны, бу тесткэ хүбэ вопростаах, манна далее диэтэ даҕаны дьэ манна ыйытыылар кэлэллэр. Хата манна эппиэттээн бүгүн оонньуу турбут буолуо. Билигин хаҥатыаххын сөп эбит дии. Толору бэлиэ кэлэн киһи билиитин хаҥатарыгар төмһэнэх барда өрөспүүбүлүкэ бу биир хаама дьэ бэйэтэ маннык бэлиэ дааталарын даҕаны түмпүт тест буолар. Оннук. Уонна оҕо итинтэн бэйэтэ сразу сертификатын үргүлдьү хачайдаан ылар. Онно бааллара барыта сурулла сылдьаллар, хас бырыһыаҥҥа сөпкө эппиэттээбитин, ону таһынан кини киирэн көрүөн сөп. Ханнык ыйытыга сөпкө эппиэттээбитин уонна сөптөөх эппиэти ханныкка сыспытын олох ону билиитэ өссө кэҥээн биэрэр буоллаҕа. Оту бу хаартыскалары да көрдөхпүтүнэ олус элбэх тэрээһиннэргэ кыттар эбиккит. Бары сахалыы таҥастаахтар, дьэ бу хаһааҥҥыттан уонна кыттаҕытый уонна ханнык тэрээһиннэргэ кыттыбыккытый? Оттон бу биһиги оҕолорбут үгүс элбэх ситиһиилэрдээхтэр. Аан дойдутааҕы российскай, республиканскай конкурстарга бу холобура бу аан дойдутааҕы конкурска бараннар бастакы миэстэ лауреат первой степени бу народнай ансамблбыт этигэн хомус ансамблбыт буолбута. Ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. Оҕоҕо күрэхтэр уопсайынан элбэх буолахтара дии. Элбэхтэр. Маныаха тохобор атын регионнарга барыы уустуктардаах буолуу. Уустуктардаах. Уустуктардаах ити эмиэ итиннэ эмиэ. Онтон төрөппүттэр өйөбүллэринэн эҥин сатанар. Ханнык хайысханы ордук сэҥээрэллэр эбитий оҕолор? Оттон оҕолор бу остуол оонньууларын наһаа сөбүлүүллэр уонна бу көрөҕүт иис да кыргыттарга наһаа үчүгэй иистэнэр куруһуок баар. Уонна хомуһу наһаа сөбүлүүллэр. Таһаама олох былдьаһыктаах хоҕус куруһуоктар буолуохтаахтар. Былдьаһыктаах былдьаһыктаах куруһуоктар диэн барыта даҕаны биһиэни былдьаһыктаах куруһуоктар. Миэстэбит түргэн баайтык онтон туолар гынан баран быллаана иһин бир сыл устата тахсаллар кыра. Быйылгы хобуча бу үөрэх дьыла түмүктэнэн эрэр. Хайынын охобут тоҕо былаан бар ду? Хайыҥҥы өттүгэр оҕо ньылан Сайыҥҥы өттүгэр оттон лааҕыр арыллыахтаах. Лааҕыр оҕойум барыһын лааҕыра фантазия диэн. Ол онно биһи оҕолору ыҥырабыт. Ото туох даҕаны бу хааччах суох буоллаҕына этэҥҥэ үлэлиэ этибит буоллаа диэн. Ол онно сурутуу хаһааҥҥыта аҕалына ити лааҕырга? Сурутуу бу пока саҕалана илик. Биллибэт сөп. Онтон биһи буоллаҕына бу күннэргэ уже бу ыйга кэлэр ыйга ыйтан маайтан иҥин саҕалыахтаах. Манахтан бу хамсыкпыт оттон балаһанеттан иһин биллэн турар көрө булахпыт. Онто холобура өссө бу куруһуокка эһиилги саҥа үүнэр дьылга үөрэх Эбии хайысхалар киириэхтэрэ Эбии хайысхалар киириэхтэрин сөп. Биһиэхэ киирэллэр. Төрөппүттэртэн опрос оҥоробут. Ханнык ханнык куруһуок саамай кинилэргэ интэриэһинэй диэн. Ону кинилэр этиилэрин эмиэ учуоттаан тураммыт биһиги. Эбии хайысхаларбытын өссө кэҥэтэн биэрэбит холобура. Өссө уруһуй куруһуога наада диэхтэрин холобура өссө эбии оннук арыллыан сөп. Саҥа үөрэх дьылыгар хайдах сүртэриэхтэрин сөбүй? Хаһан Сайтка киирэннэр киирэллэр. Саҥа үөрэх дьылыгар онтон августтан биһиэхэ суруттарыы саҕаланыаҕа. Август ыйтан онно Сайтка киирэннэр оҕо айымньытын дыбарыһын сайтыгар киирдэхтэринэ онно барыта ыйыллан турар, көстөн турар. Бастакы класстан Бастакы класстан, аха. Саһаттан тутулуга суох. Күндү көрөөччүбүт түбэ биһиги санатыа этибит, ол курдук эһиги тубу оҕо айымньытын дьиэтин сайтын хайда булабыт диэтэ хоту интернекка арыйан бараҥҥыт поисковикка Дворец детского творчества диэн хурдахатын онно хайаан даҕаны ddt.yakutsk.ru диэн сайт аһыллар. Уонна инстаграммытыгар эмиэ подпискаланыҥ, YouTube каналбытыгар эмиэ подпискаланыҥ. Тыйылы барыта баар эбит. Барыта баар. Дьэ, Александр Бюнас биһиэкэнэн ыжыттаабыкар хамахтанабыт, оннуттан салгыы даҕаны бу курдук оҕону кэрэ эйгэтигэр сахалыы эйгэҕэ үөрэтэ, уһуйа турар биһи баҕарабыт, уонна биллэн турар доруобуйаны баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһини кытта сэрэдэ күн буолбуккутугар махтал. Салгыы даҕаны өссө кэлэр үлэ күннэригэр эмиэ саҥа күнү кытта бииргэ буолаарын диэн тураммыт биэриибитин түмүктүүбүт. Хас биирдии үүнэр саҥа күнү саха телевидениетын кытары тэҥҥэ көрсүҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Айаҥҥа туруммут туруйа сайынныын арахсар хаһыыта мин уйан сүрэхпин таарыйа төгүрүк алааспын аймаата мин уйан сүрэхпин таарыйа төгүрүк алааспын аймаата күҥҥү туруйа хаһыыта алааспар кысхаары ыҥырда хатыҥчаан сарбы лабата харастан аллара санньыта хатыҥчаан сарбы лабата харастан аллара санньыта эргиллэр туруйа эһиил саас кэлэргэр доҕоргуу булунар сохтоҕой бу алаас төрөөбүт дойдубут омунума. Эн курус санааҕын этимэ букатын барда дуу дэтимэ аны сайылга тиллиэҕэ эргийэринэн көрсүөҕэ аны сайылга тиллиэҕэ эргийэринэн көрсүөҕэ эргиллэр туруйа эһиил саас кэлэргэр доҕоргуу булунар сохтоҕой бу алаас төрөөбүт дойдубут умнума эргиллэр туруйа эһиил саас кэлэргэр булунар сохтоҕой бу алаас төрөөбүт.